Wĩkwatyo nĩ wakwa kana watinda nesa mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ na watũa nesa kyumwanĩ kĩu kuma twakomana wa kyumwa mũvĩtu. Twĩw'anie kana tweekĩwa yĩ tũkethĩana ĩngĩ vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa kamemenĩ ka redio ka Mũtongoi FM na Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Lilikana kana kĩlungu kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa kĩthĩawa nthĩnĩ wa station yaku ĩla wĩ vata nayo mũno ya redio ya Mũtongoi FM, na ĩndĩ ya TV, Mũtongoi TV, ĩmwe kwa ĩmwe. Na ĩndĩ twavika na atongoi, na ĩndĩ ũmũnthĩ nenda tũneenanĩsye ĩũlũ wa ĩvyũvĩ ya ũsakũani mũnini ũla ũvaniwe ũtwaiwe matukũ 27 mwei ũũ wa 11, na nĩ wa kana wa kyumwa kĩĩ tũũkwata kwĩ ũnĩ. Kwoou ũsakũani ũsu mũnini wĩtwĩwe wa kana, na Ũkamba ve na ũsakũani mũnini wa kĩvĩla kya MCA wodinĩ ya Mumbuni North, nĩ kauntinĩ ya Masakũ. Na ĩndĩ ndiũlikany'a nĩ kana by-elections ithi kana maũsakũani aa manini metwaiwa nthĩnĩ wa kaunti ĩmwe, ĩla nĩ kĩvĩla kya seneta kũya Baringo, na nthĩnĩ wa ilio mbunge thanthatũ sya isu nĩ ilio mbunge vala vaketha vaisakũanwa ayumbe, na ĩndĩ ward nĩ 17 yĩvo ĩno ya Mumbuni North, kauntinĩ ya Masakũ. Asu nĩmo mavitha kana ene nthĩ maku nĩmo metha maithi 11 kwĩntha maisakũa atongoi moo. Kwa ngelekany'o, Mumbuni North, kĩvĩla kĩu kyatiwe kĩ kĩthei ĩtina wa kĩkw'ũ kya ũla waĩ MCA wa vau, Mheshimiwa Kavũũ, kwĩ mwakanĩ wa 2023. Kwoou ene nthĩ ma vau methĩĩtwe mate na MCA kuma 2023 nginya ũmũnthĩ, na yu wa kana nĩmeĩtha maimanya nũũ ũkwĩntha ayoseleela kĩvĩla kĩu kya Mumbuni North. Vamwe na kũla kũngĩ nakw'o, nĩtwĩtha twĩkya metho kw'o, nĩtwona kũyo Mbeere North, ũndũ kĩosete mũkondo, ũndũ ĩvyũvĩku yĩ ĩũlũ, ũndũ ũteti ũkũnĩtwe katĩkatĩ wa UDA na kyama kya DP. DP nĩ kyama, party leader nĩ Justin Muturi, ũla ũũngamĩte nĩ Newton Kariuki kana Karish, na ĩndĩ ũla ũtongoesye kampeini ĩsu ngalĩko ĩsu sya Mbeere North nĩ ũla waĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua, na ĩndĩ ngalĩkonĩ ĩngĩ, Leo wa Muthende nake akwetwe mbau nĩ kyama kya UDA, na ũla ũtongoesye kampeini ĩsu nĩ mũnini wa President Kithure Kindiki. Kwoou ngalĩkonĩ ĩsu no manathimana vinya nũũ ũla nzamba. Na ĩndĩ tũkamanya ũndũ maũndũ makentha mailyĩ, mbivu na mbichi kwĩ wa kana. Na ĩtwĩ vaa ĩkũmbĩnĩ nĩ kenda ĩsĩthya twaneenania ĩũlũ wa ĩvyũvĩ ĩĩ, tũmanye mosakũani aa manini mo metha mayonany'a ũndũ maũndũ makethĩwa mailyĩ ũsakũaninĩ ũla mũnene, kana mentha o mayonany'a regions, nũũ ũla wĩna vinya region ĩsu. Kwa ngelekany'o, Mbeere North, kĩĩ kĩ vaa Mbeere North kĩsioneka nĩ kya Gachagua na Kindiki. Yu kwa ngelekany'o, Kindiki, UDA yasinda, Kindiki nĩwe ũkwĩntha ena vinya nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Mount Kenya, kana DP yasinda, Gachagua nĩwe ũkwĩtha ena vinya. Vaa kwitũ Ũkamba, atongoi ma kyama kya Wiper nĩmawetete sanzũ, na ũmũnthĩ matinda Mumbuni metĩtye kura matongoew'e nĩ ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti, mũnini wake Francis Mwangangi, ayumbe kauta, maseneta, seneta evo wa Makueni Dan Kitonga Manzo, wa Kitui e ovo, ũla nĩ Enock Kĩo Wambua, mũyumbe Mbũĩ Robert wa Kathiani. Katĩkatĩ wa atongoi angĩ onthe nĩmawetete makasya kana ũsindi wa Kisoi Anthony, ũla nĩwe ũũngamĩte na kyama kya Wiper, nĩ ũsindi wa Kalonzo wa Musyoka. Na Kalonzo mwene nũtangasĩte na akaweta kana ũsindi wa kĩvĩla kĩu nĩ kũmũnenga vinya, na ĩndĩ kũsindwa nĩ kwĩntha kũimũvakanga aivu mũno mesanĩ nene ya kĩvĩla kĩya kya ũsumbĩ. Nĩenda ũnenge mawoni maku, we wĩona ata maũsakũani aa manini mokĩte katĩkatĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei, nũndũ wasisya ũndũ aa maũndũ mailyĩ nĩ kũthimana vinya katĩkatĩ wa silikalĩ na ngalĩko ya ũlei, na ĩndĩ we wĩona nĩ kũtuma visa wa 2027 ũndũ maũndũ makethĩwa mailyĩ. Tũlike ĩkũmbĩnĩ tũneenanie, tũma ũtũmani waku kwĩsĩla 23915, namba ya ũtũmani mũkuvĩ vate ndĩvi. Na ĩndĩ mĩtandaonĩ itũ twĩ vo, Facebook Mũtongoi TV, Mũtongoi FM, na ĩndĩ nthĩnĩ wa YouTube nĩ Mũtongoi TV, Stock FM Official. Subscribe, twĩ live nthĩnĩ wa Facebook na nthĩnĩ wa YouTube, na ĩndĩ namba ya simũ nĩ 0113809775, 0113809775. Nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na ndanamba kũthokya aeni makwa, nenda kwamba kwosa mwanya ũyũ nĩtũngĩe mũvea mũno ene nthĩ ma kũya ward ya Mwea. Mwea yĩ kũya kauntinĩ ya Embu, Na ĩndĩ wa katano tũnaĩ ku, nĩnaũtavisye wa kyumwa mũvĩtu nĩnawetete kana director witũ, Madam Lois Muthama, nũneethĩiwe ayasya ũmae wake, Mzee David Nzomo Kiseli, na ĩndĩ mathiko manaĩ wa katano tũnaendie, twaumasya mzee, na ĩndĩ ene nthĩ maku nethĩa matambwĩte Mũtongoi TV mũno na ĩkũmbĩ ya siasa, na ĩndĩ ala onthe tũnakomanĩie kyathĩnĩ kĩu kũya ũtũinĩ wa Gategi, Mbeere ya Ĩtheo, Mwea. Nenda kwosa mwanya ũũ nĩmũtũngĩe mũvea, na ala manandũmie, ala manambĩie nĩmakethie navika kũu, osa ingethi kwa jumla, evo Kivu wa Mwea. Na ala angĩ onthe tũneethĩwe twakomana, na ĩndĩ mambĩa kana mo methaa makwamĩte ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Yu asyaĩĩsya onthe ma kaunti ya Embu, na ĩndĩ Ũkamba witũ w'onthe, na kũla kũngĩ kw'onthe mũsyaĩĩsye, karibuni ĩkũmbĩnĩ nĩ kenda mũsyaĩĩsya nĩtwatambany'a nginya mũthya. Na ĩndĩ atongoi nĩmavikie ateo mũtĩsya wa Ngai, twĩtha twĩ nake, nũndũ wĩtumi itathũkĩka, no wĩsĩ maũndũ ũndũ maendee kũya Mũmbũnĩ North, ũndũ maendee ona kwĩvangavanga kũu mũtĩsya wa Ngai eavike, ĩndĩ ndevika. Na ala mavikie nĩ atongoi ala ũkwona vaa, nĩngũmanenge mwanya nĩ kenda ũsĩthya nĩmamamanya na nĩmaũkethya nĩ kenda twambĩĩe kũmbĩa siasa. Kwoou ala mweteelete mũtĩsya wa Ngai, poleni sana, ĩvinda yĩngĩ mwanya wavingũka akooka, ĩndĩ kwa ũmũnthĩ tũyĩtha twĩ nake. Atongoi nĩngwatya mwatinda nesa na mwatũa nesa mĩthenya ĩsu tũtethaona na mheshimiwa. Twambĩĩe naku, Tũmũsya Mbaĩ, twambĩĩe kũmbĩ. No, kwa masyĩtwa nĩtawa Steve Kilonzo, full Steve Nziva Kilonzo, lakini nũndũ wa ndanalika kĩvĩlanĩ, ĩsyĩtwa ĩla ĩvinda ĩla ĩngĩ naĩ vaĩ nawetie, kana ve ĩsyĩtwa nongele kĩvandĩnĩ kwakwa ya Details, kũu nĩ Details Kilonzo Steve Nziva. Nĩ masyĩtwa ala makwa, na nyie professionally nĩkĩte Bachelor of Architecture, ĩsu nĩ ĩla degree ya kũsola nyũmba na pia kũũngamĩa myako. Na ve ĩvinda nekangie quantity surveying, lakini 2022 yavika, nathi kwĩtya kĩvĩla kya MCA kya Makĩndũ, na nokĩte independent, ndaathi na kyama chochote. Kũu nakwata kĩvĩla, na nakwata kĩvĩla, vesa kwĩthĩa yu, oyu twĩ ninyie MCA ũla wĩkalĩle kĩvĩla kya Makĩndũ Kĩboko twa andũ, Makueni County. O vu katĩkatĩ, nalikile nasyoka kwambĩa kwĩka Bachelor of Law, degree ĩno ya mĩao. Na ĩndĩ Erastus no kwĩsa ĩsombĩta nũndũ ĩnĩasumĩie role ĩngĩ ya kwĩtha yu ninyie noseleile kwĩtha nĩ ndongoi ya Akamba onthe ma Makueni, ma Kitui na Masakũ. Akamba onthe ala me nthĩnĩ wa mĩvaka ya Kenya na pia nza wa mĩvaka ya Kenya. Lakini no kwĩsa ĩsombĩta tũneenee kĩu. Kĩu no kwĩsombelesya mbee, kwa kya leadership ya Ũkamba wa, and leadership ya Akamba onthe. Yes. Tũkwĩsonea nakyo. Thank you. Ĩtina. Asante. Na ĩndĩ ndanamba ũlwa, pole sana andũ ma Makueni. Na mũno mũno we nũndũ Mheshimiwa Waziri Doctor Sonia Nzilani, ũla ũtiwe nĩ thayũ kwĩyo, aumĩte ward-inĩ yaku. Actually, nĩ jirani. Nĩ neighbor, in fact, kũu we are neighbors. Andũ ma Makueni, poleni sana. Asante. Nũndũ wa kũtiwa nĩ Doctor Sonia Nzilani. Asante. Na ĩndĩ rest in peace, Waziri. Innocent, karibu ĩkũmbĩnĩ. Nĩ mũvea mwĩthukĩĩsya na mũsyaĩĩsya wa Mũtongoi FM na Mũtongoi TV. Nĩasya ndi mũeni vaa mũno, ve ĩvinda ĩna yo vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ĩĩ, ũũ nĩwe savalĩ wa kelĩ. Nĩtawa Innocent Mũsumbĩ wa Kĩmanthi, kuma kũũya Masii, constituency ya Mwala. Na kuma Masii, nĩngothete kũtambũlĩka kwa ĩsyĩtwa ya siasa nĩtawa Ndungata ya Masii. Na mbĩtĩkĩlyo nĩ join Mheshimiwa wa Makĩndũ na kwĩ Erastus kũmourn na kũpay tribute to waziri ũsu wa Makueni County, Doctor Sonia Nzilani, nũndũ wa kũtiwa nĩ thayũ wake. Mwĩai nathũmũsye thayũ wake vandũ vaseo. Na ĩndĩ kwa gavana wa Makueni, andũ onthe ma Makueni, poleni sana. Ĩĩ. Asante. Aya, na ĩndĩ thank you sana, ũsu Innocent Mũsumbĩ, mũteti kuma kũya, wasya Masii? Masii. Nĩ kũya Mwala, ndungata ya wĩa. Nake ũngĩ Details, wamanya yu. Kwa ngũtavya yakwa twendee ya siasa. Karibu sana ĩkũmbĩnĩ. Nĩkenda ũsyĩthĩe twaneenania. O tondũ ketha nĩ ndwatonyelela nũndũ nĩsĩ ĩkũmbĩnĩ tũlikaa o twatĩani o mbola mbola. Na wĩseng'a nĩkĩ twĩ na aeni elĩ, Mũtĩsya wa Ngai twaĩlĩte kwĩtha twĩ nake, o nake e o nzĩanĩ okĩte, ĩndĩ nũndũ wa maũndũ angĩ mataathũkĩka, wesa ĩthĩa ndavika. Nĩwamanyĩthya kĩu. Kwoou Mũtĩsya wa Ngai twakwata mwanya tũkeendeea nake ĩkũmbĩnĩ. Ĩndĩ kwa oyu, twĩ na details na twĩ na mũndũ wĩ ndungata ya wĩa Innocent Mũsumbĩ, na ĩndĩ Mheshimiwa wa Makĩndũ va, mũndũ wĩ Steve Kilonzo. Tũma ũtũmani waku yu kwambĩĩa oyu, tũsongete na mbee, twĩnanĩsye ĩũlũ wa ĩvyũvĩ ya ũsakũani ũũ mũnini ũkĩte, we kwa woni waku. Wĩona ata ũsakũani ũsu, maũsũngĩo mauma, ũndũ makauma, maũsũngĩo ũndũ makauma, makentha maitũma visa ya ũndũ maũndũ makethĩwa mailyĩ ũsakũaninĩ mũnene wa 2027. Lilikana, ũũ no ũsakũani mũnini, ĩndĩ i campaign ũndũ ikyakĩte, nĩ ta ũsakũani ũla mũnene. Wĩona nĩkĩ campaign ii ikyakĩte kĩthemba kĩu? Nũndũ wasisya Mbeere North, wasisya vaa kauntinĩ ya Masakũ, watata ũsisya ũmũnthĩ ũndũ atongoi ma Wiper mentha vaya Mũmbũnĩ North, kweli wĩ ũmbano mũnene, na nĩ kyathĩ kana watata kũsyaĩĩsya i by-elections ũndũ siilyĩ kw'onthe, ũndũ campaign siũkũnwa, nĩ kwonany'a kana siasa nĩsyambĩĩe kwosa mũkondo ũngĩ. 2027 maũndũ makethĩwa mailyĩ ũndũ ũsakũani ũsu, maũsũngĩo ma ũsakũani mũnini makethĩwa mailyĩ. Wa kana nĩw'o kwĩna ũsakũani ũsu. Tũlike ĩkũmbĩnĩ, na ĩndĩ ĩmwe kwa ĩmwe twambĩe, Mheshimiwa Details, eka twambĩe naku. Nĩnaweta ĩũlũ wa kũla kwĩna maũsakũani, ũndũ maũndũ meũthi, kana kũla kũvanĩĩwe kwĩtha kwĩna maũsakũani, na ũndũ syama ila sikwoneka siing'ang'anĩa mũno. Twambĩe na vaa mũsyĩ, vaa kauntinĩ ya Masakũ. Na nĩkwatya we wĩ MCA wa Makueni, nĩ term waku wa mbee, if I'm not wrong, eh? Na yu vaa kauntinĩ ya Masakũ, Mũmbũnĩ North, vena by-election, na watata ũsisya vena mũteti wa kyama kya Wiper Patriotic Front, aetwa Anthony Kyalo Kĩsoi, vena mũteti wa kyama kya UDA Misi, vena mũteti wa kyama kya Maendeleo Chap Chap, ũla nĩ Harrison Wambua, vena ateti angĩ aingĩ. Ĩndĩ watata ũsisya asu mũno mũno nĩmo ala metwa front runners, me vaa mbee. Na yu kĩvĩla kĩu, andũ amwe manonaa no kĩvĩla local, lakini kĩsyosa sula wa national politics, nũndũ wethukĩĩsya mũno atongoi ma kyama kya Wiper, nĩmekwasya kana ũũ, kana ũsindi wa Kĩsoi, ũũ wa Wiper, nĩ ũsindi wa Mheshimiwa Kalonzo. Na Kalonzo nĩwaneenie ĩvinda ĩmwe vaa Masakũ, asya kana kũvalũka kwa, kana kũlea ũsinda kwa Wiper nĩ kwĩtha kwĩkĩa aivu mũno, mũno mũno mesanĩ nene, no wĩsĩ Kalonzo e ngalĩkonĩ ya opposition vala maendee na ũmantha ũla ũketha e flag bearer nũũ, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩ waũngama na ikwatwa mbau na ala angĩ. Aya, wethukĩĩsya ngalĩko ĩngĩ ya Chap Chap kwa ngelekany'o, nũkwona atongoi anene ta Waziri Mutua, ũla twĩsĩ nĩ waziri silikalĩnĩ, etinda kw'o, ona ũmũnthĩ e o Masakũ, no kwĩtya kura. Kũu kĩvĩla nĩkĩkwonania ti, it's not all about local politics. Exactly. Nĩsiũtũma visa vaya mesanĩ nene. So, ĩkũlyo nĩ, ũsakũani wa Mũmbũnĩ North, the outcome, ĩkentha ĩyonania ũndũ kura sya 2027 ikentha silyĩ, kana ikentha ĩyonania nũũ wĩna vinya vaa ĩlembetanĩ ya Ũkamba. Is it about region kana nĩ national? Nĩsũngĩe ĩkũlyo yu, no nasye kana wasisya ũndũ weta, kĩndũ kĩĩ kĩilye te kuma tene, by-election syĩthaa syo original na o syĩndũ local. Kana syĩthaa syĩ ũsakũani local. Na, lakini yu ii, kĩtumi kĩla ũkwona ĩvyũ vĩthingĩvye nĩ yu kura ii sya 27th, kyumwa kĩĩ tũkwata ũnĩ. Yes. Nĩ kura syĩkwĩtha syĩithimana, kana tũithimana, kana ndongoi syĩithimana, who is who. Ĩla wĩw'aa ni nani, yaani, who is who. Na kĩtumi kya kyu nĩ kana already nĩwĩsĩ kuma serikali ya ĩno ya Ruto ĩvo kuma yalika. Nĩvethĩle vena maũndũ maingĩ kuma o maandamano, nyaũ, cost of living, ũndũ andũ monene. Na yuyu pia vanavikie vandũ esa kwĩthĩa mwana ũla waĩ vo ti deputy president ũla waĩ vo Gachagua. Yes. Nĩwaumiwe ũndũ waumiwe through impeachment. Kũu ĩvyũ inambĩĩa oyu. Kũvyũva kwa yu kĩla kĩndũ nĩ kĩndũ kyambĩĩe tene. Na yu ndasya, ĩvinda yĩĩ yũkĩte, matukũ 27 wa kana, iketha kĩ kũthimana. One, ni nani anasema kwa hiyo region? Ve kĩndũ kĩtawa Ve kĩndũ kĩtawa kingpinship, yani, nũũ. Mũtongoi wa yu kũthima na vinya nĩ kũndũ, no ta kũndũ kũtatũ eka nasyo. One, nĩ, yani, who is who in terms of ni nani anasema ta mũndũ. Pauti jono, nũũ ũla ũneenaa. Kĩsionĩ kĩu. Ĩĩ, kĩsio kyu. Yani, kingpin nũũ. Kyu nĩ kĩndũ kya mbee. Kya kelĩ, vekwĩtha vaithima naĩ, maybe power. Akw'o bado ve power ĩla ya governance power, na bado ve power ya mbesa. Nũndũ no nasi siasa sitũ, kana siasa sya Kenya o yu, ũndũ yu twĩneena ũvoo wa siasa sya Kenya. A Kenyans, twambĩe ona Akamba ithyĩ, yeah, twĩnamba kuma ila siasa sya handouts. Tĩsika no ngwatya, siasa sya handouts, sya kũnengwa kĩndũ. Kũu vaa vetha vaithimanwa, who is who in terms of ni nani anasema hapo. Nũũ ũla ũneena kĩlĩonĩ kyukyu ta kingpin. Number two, nũũ ũla wĩna vinya. Kũu siasa ici syĩtha si reflect, pia, apart from that, sikwĩtha si reflect anini aa mevo, twambie na, ona, twasi kyama ici vo, twambie na kyama kya UDA, tũkokia Chap Chap. Chap Chap. Wiper. Na tiũkĩa Wiper. Nũndũ kasia Mũmbũnĩ, nĩnonie yĩ kĩndũ very much interesting nĩ kwĩtha pe Wiper, of which mũnene wa, kana mũnene wa Wiper nĩtwĩsĩ nĩ Kalonzo. Bado ve mwenzake Mũkamba wĩtawa Mũtũa. Wĩna Maendeleo Chap Chap. Na bado nũngamĩte candidate. Na vai ũmwe kwenda kumya ũla wake. Na asu nĩ Akamba. Onthe nĩ Akamba, yes. Na bado ve UDA, ĩla party leader nĩ our president. Na mũndũ mũno ekwetwe nĩ Kawaya, Mheshimiwa Kawaya. Na wasisya yu kĩ lingi isi kĩ, Maendeleo Chap Chap na UDA nĩmakwatanĩte. Yaani me ĩmwe, me in the government. Ũmwe. Maendeleo Chap Chap na UDA me ĩmwe. Yes. Lakini kĩla mũndũ, kana kĩla kyama nĩkyumĩte mũndũ. Yes. Na vai ũmwe kwenda ũlonge, yaani vai ũmwe kwenda kũveta kũu. Wasisya kĩndũ nesa kwa nthĩnĩ, wĩthĩa kĩla kĩũmantha vaa nĩ who is who. Na ii nĩsyĩkwĩtha si reflect, in fact, nĩsyĩkwĩtha si reflect 2027. Yu kĩla kyama vaa kĩkĩte bidii kyonanie ũbabe wa nithyĩ, sisi ndio kusema. Kũu ii ti siasa sya local, ti siasa sya va regional. No nĩ kwĩ ii nĩ siasa national. Okay. Yes. Na ũtanamba uma vau, consequences sya that by-election, after Thursday, yu twasye wakyumwa ũngĩ ta ũũ, tũketha tũmanyie mosũngĩo. Na wakana ũsu nũndũ nonge to by-election, nĩkwatĩte twĩvikĩa saa 6 tũketha tũmanyie nũũ ũla MCA wa Mũmbũnĩ North na kũla kũngĩ. Yu i consequences sya that election. Twasye yu just, twĩkwa kwa assume. Twasye Mheshimiwa Mũtũa nĩwasindwa kwa ngelekany'o. Kana the other way round, Wiper nĩyaasya nenge tuongelekana tũnengane nũndũ mosũngĩo mainamba umĩla. Twetha kwĩlĩ ata? Kĩu no nelesya ngasya i consequences. Nũndũ ũkasisya mbia ĩno ĩsembethetwe. Nĩ kĩla mũndũ nĩekwenda, kana kĩla kyama nĩkĩkwenda kwonany'a ũbabe wakyo. Yu ũle eũvĩta, in fact, aketha akwata mileage. Na ve kĩndũ pia ũkũlwa kidogo. Mũtumĩa ũũ ũneetiwe wa vaa Mũmbũnĩ. Okĩte na kyama kya Maendeleo Chap Chap. Yes. Yu vaa ve syĩndũ syokie kalikana ũkesa kwĩthĩa mũtumĩa ũla mbee wokĩte, okĩte na Maendeleo Chap Chap. Kwoou, no nĩkwĩe ona ka mileage. Yani mũndũ ũla wĩna Maendeleo Chap Chap, ũyu twĩ ona mileage. Nĩkwĩtha yu ũla mau replace aĩ Maendeleo Chap Chap. Na wĩona kũlya vo wa i consequences. Yu ũla ũkavĩta, ngũtavya ve kĩndũ kĩtawa political dynamics. Na nĩwĩsĩ pia politics nĩ psychology. Yu ũkĩkesa kwĩthĩa kyama kyu nĩkyo kyenda kwĩthĩa kĩna kyambia, yani kya take nini, like governance, kya take like kĩta kĩna mileage. Although that will be the consequence. Okay. Thank you. Innocent, karibu tena. Thank you. Twambĩĩe o vau ĩũlũ wa by-election isu, na niĩ nĩnakũlya ĩũlũ wa vaa Mũmbũnĩ North. Wĩona outcome ĩkenda yĩtũ mavisa mwa? Yeah, generally, eka nambĩĩe na kwasya kana by-election kaingĩ nĩyĩthaa yĩ a reflection. Na ta yu tũkũna myaka ĩlĩ na nyusu, no twasye nĩ ta mid-term elections. Na syĩtha syĩ gauge mood ya nthĩ yo so far ĩvw'ana ata. So it will be a direct reflection ya mood ya andũ ĩvw'ana ata, na pia 2027 ĩtonya ĩtha ĩvw'ana ata. Azũngũ maasya, the further you go back to the history, the more likely ũtonya kwona mbee vavw'ana ata. Okay. So nĩtũũlilikana before 2022, twaĩ na by-election syaĩ Juja, ĩngĩ yaĩ Kiambaa. Yeah, yeah. Na nũlilikana famously Kawanjikũ, yes, aisakũa Kiambaa constituency. Asakũa, he was the first MP wa UDA. Yeah. So isu nĩyambĩĩie kwonana reflection mood ya andũ ma Mount Kenya region, Central region, yes, yes, ĩvw'ana ata. So by-election ii definitely nĩsiũtũnenga mood ya nthĩ na tũithi 2027 vavw'ana ata. So coming down to vaa Mũmbũnĩ North, pena dynamics mbingĩ mũno sya Mũmbũnĩ North. Na nĩngwĩtĩkĩlana na mheshimiwa kana pena candidate wa Wiper. Yes. Candidate wa Wiper Patriotic Front, of course, reflect Kalonzo wa Musyoka. Yes. Na nĩwĩsĩ Kalonzo wa Musyoka yu e katika the united opposition, no mpaka akonania ena control ya kwake. Yes. So kũsindwa kĩvĩla kĩĩ, it will be detrimental to him. So no mpaka vethe na pitii nene mũno. Number two, pena governor, Mama Wavinya, ũla technically nĩwe leadĩte the campaign ĩsu. Na kĩĩ kĩsio kĩ Masakũ, na nĩwe governor wa vaa Masakũ, na ĩ wa Wiper. Yes. No mpaka akadeliver kĩvĩla kĩu. Whereas on the other side, pe Maendeleo Chap Chap. Yes. Nĩmekwĩjivunia kana mheshimiwa ũla atũtiie, Mheshimiwa Kavũũ, aĩ wa Maendeleo Chap Chap, na nĩmaĩle retain kĩvĩla kyoo. Kwoou nĩmekĩte vitii, and again, nĩwona pia the sitting MP, the incumbent MP wa Machakos Town, pala Mũmbũnĩ North, nĩ wa Maendeleo Chap Chap, nake no wĩkĩĩte vitii. Again, coincidentally, former governor Alfred Mutua, CS wa Labour, nake nĩwe party leader wa Maendeleo Chap Chap, na nũkwenda kũthing'ĩlĩĩlya o, you know, footprints syake katika ground. Na ĩndĩ ve na UDA, yes, ve candidate wa UDA, nake nindo afrontĩtwe nĩ Mheshimiwa Kawaya. Mheshimiwa Kawaya nĩwe organizing secretary wa kyama kĩla kĩtawalĩte kya UDA. Ĩ nake pia nũkwenda kũensure kana no wa propel kyaũ o footprints sya UDA. UDA. But again, nĩtũ need ku understand kana ve ona very, asũngũ maasya kana all politics are local. So ve ona dynamics very local. So when you go, wathi down pure to the ground ya Mũmbũnĩ, as much as at the national na regional level nĩtũkwona ve ona pitii ĩla atongoi mekĩĩte, ve ũndũ ũla ene nthĩ mekwasya. So wathi down to the details, nĩwĩthĩa wathi back to 2007, 2013, 2017, 2022, ũndũ Mũmbũnĩ North yasakũanie, andũ asu onthe methaa maumĩte ngalĩko ya kw'oko kwa ũme, memĩta Mũmbũnĩ ya ĩũlũ. Wendete na Kangundo ngalĩko ya kw'oko kwa ũme, Kasinga, Mũng'ala, nĩmo maikata maproduce ya MCA woo. Ngalĩko ĩngĩ ya ĩtheo ya Manza na Ivumbunĩ nĩkothete kũkyengwa. So there are those local dynamics ila o analyze siasa sya Mũmbũnĩ North ũtonya kũisisya. So no vethe na hullabaloo ĩmwe mbingĩ ya atongoi anene mekũea ngewa, but at the end of the day, local scenarios ika play mũno. Okay, okay. Naw'o mũisyo wa UDA na Chap Chap, kwĩntha kĩla ũmwe aĩtye, nũndũ ngũlikana Mũtua aineena sanzũ ayasya we ethi nginya ĩlevenĩ, ndaumya mũndũ wake. UDA nayo the same, mena mũndũ. Kũvikĩa ũmũnthĩ tĩnesaiwa mũndũ step down, yes, ngalĩkonĩ ĩsu. Pena mũisyo wa asu nũndũ me ngalĩkonĩ ĩmwe, kũthi nginya ĩlevenĩ, mai face united opposition ĩla yĩna candidate ũmwe. You are right. Nĩw'o, pena mũisyo mũnene. Nũndũ Maendeleo Chap Chap na UDA onthe me katika coalition ya Kenya Kwanza. Yes. Na meũkita against candidate ũmwe wa the united opposition, ũla nĩ Anthony Kesoi. Yes. So, pena thĩna ũsu, and coincidentally, onthe maumĩte ngalĩko ĩmwe. Yes. Mũndũ wĩ Harrison Wambua na Misi, Mũtũa Misi, maumĩte ngalĩko ĩmwe. So, wĩsethĩa nĩveĩtha ve chance kya nĩmatonya kũaany'a kula syoo. Ũkĩsethĩa kweka nĩmaconsolidate-ie, metha mena momentum nenange. Kũu vena mũisyo, na kĩu nĩ kĩndũ kyaĩ kĩnaeeiwe ngewa mũno nĩkĩ atongoi ala me katĩ ka Kenya Kwanza Akamba matenda ũkwatana o makathi ĩmwe. Na ĩndĩ no issue ya ego, issue ya kĩla mũndũ ũkwĩtha ayendeesya ngalĩko syake. Does it mean that, no, kana nĩ kũmaanisha atongoi ngalĩkonĩ ĩsu, mwavulĩnĩ wa Kenya Kwanza, ala me va Ũkamba, nĩmekũkitana, mena kaũ mwene? Well, ndiwĩta kaũ, ndiwĩta kaũ, nũndũ nĩwona ve point nene mũno ya Maendeleo Chap Chap, mayasya kĩvĩla kĩĩ kĩnaĩ kitũ. Na nĩkĩ, kidogo, nĩkĩ UDA, nũndũ nengĩ nĩnonie kũngĩ kũndũ kũnekawa na consensus, wĩsaĩthĩa nĩmweew'ana, nĩmwekala nthĩ, etha kĩnaĩ kya Chap Chap, kwa ngelekany'o, nĩkĩ UDA ũkwona nĩkĩ ĩtanaakwata mbau Chap Chap? The fact that nayo UDA is the ruling party, na organizing secretary wayo, Mheshimiwa Kawaya, nĩ wa vaa kwitũ Ũkamba. Of course, as the organizing secretary, ndatonya kwĩkana na kyama kyake kĩtha kĩte na presence, kĩte na foothold katika region yake. Kwoou, ena that ushawishi wa kwenda kuensure kana kyama kyake kya UDA nĩkyethwa na presence all over. Na when you look at those candidates, wasisya candidates wa UDA, nĩwe nĩ mũtumĩanga kwĩ aa angĩ. Na wasisya history ya ũsakũani wa Mũmbũnĩ North, ve pattern yĩthaa vo ũtamĩignore. Ve pattern yĩthaa vo ũtamĩignore. Ona wathi down to the local dynamics, nĩwĩw'a o ngewa ila akũni ma kula mekwasya. Nĩ ta tũenda mũsee, tũyenda imwana itonya ũsakũwa, ikathama vaa kwitũ, ikathi kwĩkala Ilovi, you know, o dynamics, the local dynamics sya akũni ma kula. Nĩngũnenge mwana Steve ũneene ĩũlũ wa kĩu. Ateo, weta kĩu nalilikana ĩ. Wĩsisya wanengane history. Yes. It's okay. But 2025, kwambĩa 2024, siasa sya Kenya ninonekie yenda kũvĩndũka nũndũ wa vuguvugu ya mũika wa Gen Z movement, ama youth. Ndũkwona kĩu nakyo ta kĩtonya ĩla kĩisangĩa yu tũtesisya history ya wĩti nũndũ kwĩthĩtwe kũithi. Nĩw'o, nĩw'o. Currently. Tũyĩ ignore presence ya Gen Zs. Na o ĩla ĩngĩ tũnaĩ vaa nĩ kĩndũ tũna discuss-ĩie. Na twakũlany'a, nĩwĩsĩ kaingĩ ũtongoi witũ, nũndũ Kenya is a democracy. Na ũtongoi ũtonya ũsenzw'a only through elections, kũkũna kula. Yes. Lakini nĩwona kula ninavingũiwe kwandĩkanĩthya. Lakini Gen Zs maitũ mainesa kwĩyandĩkĩthya kula. Wĩsa ĩthe wĩseng'ai maka manage ata kũsenzya ũtongoi witũ. Lakini bado kĩvĩla kya MCA nĩ kĩvĩla very, very local. Nĩ kĩvĩla kĩ ũtouch mwene nthĩ ũla wĩ nthĩ mũno. Na i dynamics nĩ kwĩtha, nũndũ yu wasisya o data, Yes. data ya Mũmbũnĩ North. Nũndũ I'm a little bit involved katika siasa sya Mũmbũnĩ North. Wasisya o data ya Mũmbũnĩ North, Yes. Mũmbũnĩ North thĩna registered voters 13,400 vau. Na 2022, 8,000 nĩmo makũnie kula. Yes. Wasisya andũ ala makũnie kula, over 80%. Over 80%, yes, na andũ mena myaka kuma 40 kwambata. Andũ asu yu nĩmo meũkũna kula. Nũndũ nengĩ data o ya 2022 tyo yo tũũtũmĩa. Nĩyo ĩkũtũmĩka, yes. Kwoou wĩsa ĩthĩa yu wetha wĩ very pragmatic na wĩ realist na kũsisya i kula syĩkũnwa ata, nũona pattern ĩla ũtonya ũmĩsisya. Okay, thank you. Twĩsyoka vaa kwaku. Mũisyo wa the two parties, syamaile kwĩtha syĩna candidates na maumĩte ngwatanĩonĩ ĩmwe, na kĩĩ kĩngĩ nakyo kyaya the age, kana the age group, tũmĩte ũu, amũika ma Gen Z, you are among the youth, ala masakũĩtwe. Nũkwona nakyo kĩu, mũika twatona wĩtha wĩsangĩa, ateo nĩtwĩsĩ nesa twĩtũmĩa data ya 2022, nũndũ aa manaandĩkĩthiwe indisile kana maisokũna kura. Exactly. No tũtũmĩa register ya 2022. Nayo nũkwona yĩntha na effect nthĩnĩ wa kura sya Mũmbũnĩ North. Twĩambĩa na mũisyo wa syama ilĩ syĩ mũlengonĩ ũmwe, syĩ produce a candidate. Nĩ kana syo ikula makaana, that's the truth. Nĩ kwĩtha kĩla ũmwe nĩ ũchampion na nini, MCA ũla wake. Na andũ aa maema kwĩtha me convinced. Nĩwĩsĩ akwa, siasa kana kwĩta ivĩla ii, nĩ kũthi kũla kwĩ andũ na ũkama convince. Ve kĩndũ kĩtawa manifesto. Yes. Ũkathi ũeleetye ũkeeka ata. Kũu ve na mũisyo mũnene wa, na in fact manifesto, na in fact twaĩtwe kwĩtha twambĩe na yo nĩkĩ importance ya ii by-election. Although nĩ wĩ wagusia. Vata wa by-election nĩ kana kĩndũ kya mbee nĩ yu ũla waĩ vo, ve manifesto ala waĩ namo. Yaani ve, kana ve mĩvangĩlĩo ĩla walamĩtye kwondũ wa andũ make. Na ooka kwa bahati nthũku etwa. Angĩ by-election ingĩ andũ angĩ no maresignia, oneka kwĩtwa. Na yu vata ũmwe wĩthaa wĩ kũendeesya kũthũkũma ene nthĩ. Yes. Na Makueni County twĩ, no nasi, ndĩsĩ nĩ county siana ata syĩna fund taitũ. Makueni County ĩvinda ya kĩvũtha nĩveekiwe ka fund ketawa ka fund ka MCAs. Makueni County nĩ wards 30. Na kĩla MCA ethaa entitled at least 33 million every financial year. Yes. Kũu mheshimiwa aketha atevo, ve milioni 33 lazima ithũkũme katika ward ĩsu. Ona atevo. Ona atevo. Na yu mpangilio wa syĩndũ ũndũ ũvangawa, ve kĩndũ kĩtawa public participation. Yambĩĩaa na executive. Makathi makũlĩtye ene nthĩ, cluster kĩĩ mwenda mwĩkwata, kĩĩ mwenda mwĩkwata, ũu ũu. Maithiũka kĩla ward syonthe, mavangĩte according to priority, mavata ma ene nthĩ. Na syĩvangwa, na syavangwa twĩetewe mesanĩ. Twĩtũmwa naitũ tũkakĩte kũ verify kana kĩu nĩkyo andũ maitũ manawetie. Yes. Yu Makueni County no nasi a bit yĩ mbeange kidogo. Nĩ kwĩtha mheshimiwa evo na atevo, nĩ lazima mwene nthĩ athũkũma. Kwĩ kaunti ingĩ, nĩsĩ mbingĩ ite na that, nini, that fund. Yu kũu, significance ĩmwe ya nini, ya kwĩtha twĩna by-election nĩ maũndũ aa andũ ene nthĩ maendee na ũthũkũma. Kwoou mwene, yu ũla ũtevo, ve kĩla wawetete. Na of course, ithaa syĩ public, ĩvinda ya ũkũna siasa, ethaa aiweta ngeka kĩna na kĩna na kĩna. Yu by-election nĩsyaĩte kũendeesya. Ũyu ũla walikaa akaendeesya syĩndũ syoko soon, of course. Nake ũta mũndũ, ethaa ona syĩndũ syake. Isu nĩ significance ĩmwe. Na of course, katika mbunge kwĩ statements, emba ve mawĩa mathũkũmwa naĩ kũya ninine kũya katika ward, syĩndũ syoko su. Kwĩ statement, kwĩ oversight, na syĩndũ mbingĩ. Kũu nĩ ũthũkũmi wa ene nthĩ. Okay. Kũla kwĩ ene nthĩ. Kũu nĩendaa kũelesya ndasya. Ndĩsyoka vaa ĩngĩ ndasya. Kana syama ii syĩ ilĩ na nĩsyetete andũ elĩ. Mwana ũla wa Wiper wĩthĩa atonya kwĩtha, na although nĩw'a nani Innocent, Innocent nĩw'a aelesya asya, po dynamics ona kwitũ syĩthaa syĩkw'o. Kwitũ vatwĩka MCA ndakĩlaa ũsĩ. Yaani pe ũsĩ between, nĩsĩ, koko ve Makĩndũ, Kĩboko na Twaandũ. Na Twaandũ. Nĩwona? Na kuma ĩla syambĩĩa kũma ikura, wĩsaa kwĩthĩa around Makĩndũ, ma MCA, ũndũ waweta, Innocent waweta. Kwa dynamics syoko ũsu, ndinamanya Wiper umĩte mondo ĩva. Nũla wĩ andũ ala aingĩ kana nĩva. Lakini at the end of the day, nĩnasya, katika politics, akw'o nĩ kũelesya andũ. Ona ve ũndũ wĩtha wĩ na advantage ya kwĩtha umĩte vala ve andũ ala aingĩ. Lakini ve mũndũ umĩte vandũ vangĩ ũte, lakini waethukĩsya manifesto make. Kana wasisya na ũndũ na maũndũ ala wĩkĩte. O maũndũ ala wakũna, ũkasa kwĩthĩa mũndũ ũsu ena upper hand kũlika kĩvĩlanĩ. Okay. Kũu vaketha vena thĩna. Vetha vena candidate ya UDA na Maendeleo Chap Chap. Okay. Kĩla mũndũ angamĩte. Number two, twalika vo wa Gen Z. Nyie nalikile no nĩ o mũnini, I mean, na nĩtwakombitia na andũ anene. In fact, in fact, ũmwe nĩ ũla waĩ pioneer MCA, na aĩ councillor for two terms. Na akatw'ĩka MCA for 5 years. Ũu athũkũmĩte 15 years. Lakini aumĩtwe 2027, aumĩtwe nĩ kĩmwana young. Twĩ ma yĩka. 2017. Newe mwana wa kĩsi kĩtawa Kalunde. Kalunde e mbee wakwa na class kĩmwe, I think class kĩmwe na kana ilĩ. Twĩ Ngũkũnĩ Primary. Nĩwe waumisye mũtumĩa ũsu. Nakwa nĩwakumya Kalunde. Kũu kĩla kĩũmata mũno, ona ti Gen Z mũno. Akwa ithyĩ kana andũ aa young, asu young, akwa na ana asyae. Na ana asyae, me na asyai. Na nyie ta ndĩte kĩvĩla, nũndũ yu mũtumĩa ũsu nĩwokie namba ilĩ. Nakũlasya andũ, Kwani no maasya patwĩkie kana kansala myaka 10, MCA myaka 5, kwani no maasya? Yu kwoou pia asyai nĩmakonvinziawa. Kwĩtha wĩ young, ĩyũmaanisha kana ndũtw'ĩka leader. Na in fact, nasya kĩvĩla kĩĩ kya MCA kĩka nĩkĩnengwa andũ young. Matonya ũsemba. Matonya ũsemba, ũkesa kwĩthĩa mũndũ ũsu nĩ ũsemba akeka maũndũ. Aha, waneno nalikana gavana Wavinya ai campaign ya Kĩsoi, nona atavasya andũ kana nengai Kĩsoi, nũndũ nũmwona no mũndũ young. Ndonya kũmũtũma kana akoka azembete, syĩndũ sya mũthemba ũsu. Yu no nasya MCA nĩ ta ĩkwenda ĩ matukũ aa. I think ũnokasisya pia ĩ trend, ũnokasisya vaa kwitũ Makueni Assembly. Ũkasisya greater percentage. No, actually, youngster. Ona wasi across the Ukambani county assemblies, eh? Yes. Ona Kitui. Yes, Kitui. No, no, no. Actually, it's across the country. No. Yeah, across the country. Yu MCA, no, nasya MCA, na ĩndĩ ũkambeni ala me young, lakini MCA keka nĩnengwe andũ young, matonya kwĩtha, matonya kũsemba sembanga. Okay. Na ĩndĩ ivĩla ingĩ, ĩndĩ twendete ma MP, ona mo, ona MP tũkonete ivĩla sya atumĩa mũno. Yeah, nĩngũona ũkasisya ona gavana witũ Mutula. Ũkasisya akina Mwengi Mutuse, ti aina andũ MP. Kũu wenda wasya kana ĩ siasa siendete ivĩndũkĩte? Nivĩndũkĩte, in fact, iyo nĩngũsia taarifa na ve vandũ Sifuna na mwana ũngĩ ũnenie. Na ndikwenda ũkwasa anyone. Na nĩmo meweta, makasya. Yu kuma 2027. Caleb Amisi. Maisye, Caleb aisye. Andũ ala mesĩ mathũkũmie ĩvinda ya Moi. Mathũke. Na we Caleb asya, nĩmanaekea baba kidogo, nĩkwĩtha baba no neetethesye country nũndũ wa devolution and all that, constitution of Kenya and everything. Nĩwona? Okay. Yeah. Yu kũu no nasye ũvoo wa Gen Z, Gen Z yosete kura, no nĩ mose kura meka meosa. Nũndũ make sure nĩ mosa kura. Lakini no nasye kĩvĩla kana ũtongoi w'onthe, ndikwona kana age nĩyo matter, nĩkwĩtha nye ndikwĩkathĩa nalika Makĩndũ. Makĩndũ vona change. Nĩvathũkũmiwe vo nĩngĩ andũ nĩmeũkwata makew'a. Nĩmekwĩthukĩĩsya makew'a difference ya 10 good years na 3 years la nĩyo kĩvĩlanĩ. Na to add on nĩ kana ndwasakũa nĩ youth meoka. Yes. Asakũa nĩ andũ. Yes, nũndũ nĩ mũsyae, nĩ asyai. Okay. Yeah, na nĩ mwana wa woo. Thank you. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twendee nĩ kũmbĩa siasa na kwa kũlika nĩ kana Mũtĩsya wa Ngai tũi nake, nũndũ nĩsĩ aingĩ naona mambĩa ũngũlya Mũtĩsya wa Ngai aĩva. Mũtĩsya wa Ngai ndevika, nũndũ ĩtumĩle itathũkĩka. Ĩndĩ twĩ na Innocent Mũsumbĩ na Steve Kilonzo vaa, MCA wa ward ya kũya Makĩndũ nĩ kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ Mũsumbĩ, tisyoka kwaku ĩngĩ, nĩ kana nũke kwa details ĩũlũ wa ĩ by-election yu countrywide, wasisya ĩvyũvĩ yĩ ĩũlũ kĩla vandũ, ti Magarini, ti Kasipul. Ĩyo nonie Mheshimiwa Kalonzo, nĩ nĩyo ai campaign candidate wake wa Wiper kũya Ugunja. Think kauntinĩ ya Siaya, kauntinĩ ya Siaya. Mbeere North, nĩwĩsĩ ũndũ kĩakanĩte. Yes. Yu kĩla vandũ nĩ mwaki, by-elections. Nĩkĩ syĩna ĩvyũvĩ mũthemba ũsu, by-elections ithi syonthe? Generally. Yeah, Erastus, nĩnakwĩa mĩndo by-elections ii nĩ ta ĩla kũya America yĩtawa midterm elections. Oh, yes. Midterm elections, ũkesa ĩthĩa nĩ ta mwĩka referendum ya silikalĩ ĩla yĩ kĩvĩlanĩ na the government in waiting, ti opposition. Yo ndo popularity syayo ivw'ana ata. Na nĩwene yu opposition ĩvw'ana ta ĩtongoew'e mũno nĩ Rigathi Gachagua, ũla nĩ former deputy president, ũla ũna impeacheiwe. Na nona ekĩĩte vitii mũno. Ũkesa ĩthĩa ĩ by-election nĩ strictly between one term na two term. Na two term. Na wambĩrĩkĩlya tũthi o kĩla by-election, o one by one. Twambĩĩe na Magarini. Yes. Magarini, nĩwĩsĩ the by-election ĩnookie nũndũ wa petition yeekĩiwe. Ve mũtumĩa ũũ, Mheshimiwa Kombe, wasakũiwe na kyama kya ODM. ODM. Na, lakini atiĩte mwenzake ũyu ũngamĩte na DCP, Stanley Kenga, na kula nini mũno. Actually, 27 votes, imagine. Na petition yeekĩwa vaoneka vaĩ na technicalities, kwoou ma ya order ĩsyokewe. Na yu ODM ndipatanĩte na UDA Magarini, me campaign me yĩmwe, na ĩndĩ nayo candidate wa DCP ndasupportĩtwe nĩ the United Opposition. Yes. Lakini nĩwona kĩvĩla kĩu nĩkĩtonya ũthi ngalĩko yoyote, it is 50-50. Nũndũ kula isu Kombe watiĩtwe, wasindĩte asyo nĩ nini mũno. Na nĩwona candidate ũyũ wa DCP avw'ana, in my own opinion, DCP yĩna upper hand. Magarini. Magarini. DCP nĩ ndo the united opposition. Yĩna upper hand Magarini. Na lika mwana ũsu, Stanley Kenga, ũsu wa DCP nĩwe watwaĩte, nĩwasindĩte na kula isu 2027. Na yĩu yĩla yĩ pigo nene mũno kwa silikalĩ. Nũndũ mindo coastal region ĩtwĩe yĩ ngome ya Raila Amolo Odinga. And silikalĩ nĩkwenda mũno wĩsaĩthĩa ngome ĩsu ya Raila Odinga nĩwamyosa. Nũndũ wa broad based. So, mindo united opposition ĩkasinda, wĩsaĩthĩa yu nĩvambĩĩe ũlika makũlyo. Okay. Tũke kĩvĩla kĩĩ kya Ugunja na Kasipul. Isu nĩ ngome ya mũtũtia Raila Amolo Odinga. Yes. Na UDA makwatanĩte na ODM nĩ kana maensure kana kĩvĩla kĩu nĩ moosa. Lakini nĩwona yu nayo ODM nĩyaanĩkie ala me pro broad-based government na ala me against. Kwoou yu wĩsethĩa pena dynamics yu ta Kasipul ndĩ katika Homa Bay County. Yes. Nĩwona Governor Wanga e support kĩmwana kya Boyd Were. Ũla ona ĩvo Were. Nake deputy yake Magwanga e support independent. E support independent. Na ũyĩthĩa nĩwona pau nĩvatonya ũthũka. Ũla nĩvatonya ũthũka wa ODM nũtonya kũ affect. Nũtonya kũ affect mũno. That Kasipul by-election, eh? The same thing na Ugunja, mwanake ũũ ũkwĩtwa Omondi. Ũla ũngamĩtwe nĩ ODM, atwĩe CDF manager wa former MP wa vau, ũla ona appointiwe kwĩthwa minister, Wandayi, ũla ona appointiwe kwĩthwa minister wa energy. So, ũyĩsaĩthĩa nake nũkũvĩngwa mũno, nũkũvĩngwa mũno na ala me against. Ndinamanya nesa Governor Orengo wa Siaya e support, is a little bit, ndanaumĩla vyũ. Ndanaumĩla vyũ. Lakini most likely, nũndũ nĩtokũvũa broad-based government, wĩthĩa nĩtokũ support mũndũ wĩ ngalĩko ĩngĩ. So again, of course, ma candidates ma ODM mena ushawishi, lakini ndũmanya nesa. Tũke ĩngĩ va Western Malava. Yes, Malava. Malava wĩ katika Kakamega County. Kwanza, isu nĩ ĩmwe hotly contested. Is very hotly contested. But ĩla ngũkwĩa local dynamics nĩsyo work mũno, nũndũ wosa candidate wa DAP, Seth Panyako. Seth Panyako. Na nowe Secretary General wa Association ya Nurses. Yes. Last time ongamĩte na ODM, na aina ushawishi mũnene mũno. In fact, Malulu Andeje amũsindie na kula nini mũno. Amũsindie na kula nini mũno. So Seth Panyako no ti candidate ũtonya ũmũ-ignore. But ve ũngĩ Ndakwa. Ndakwa. Ndakwa nake nĩ MCA wa Kabras West, na asavĩte two terms. Na nĩwona no mũndũ ũkũ understand siasa, na no supportĩtwe mũno nĩ silikalĩ. Lakini ila local dynamics ngũtavasya, vena issue ya clans. Vena issue ya clans. Ndakwa aumĩte clan kĩla kĩnene katika area ĩsu. Nake Panyako aumĩte katika clan kĩla minority katika area ĩsu. But yu wasisya against history, wĩsisya Joshua Ngatia aĩ MP wa vau, wĩsisya Soita Shitanda aĩ MP wa vau, maumĩte the minority tribe ya area ĩsu. So, wĩsa ĩthĩa yu, ii dynamics nĩsyo kũchanga mũno. Kũmaanisha Seth onake no atw'ĩke. Seth Panyako ena chances syĩ ĩũlũ mũno. Actually, na wĩsa vau ĩ, now what about their leaders, their party leaders? Exactly. Nĩũkĩte vau. Yes. Nĩũkĩte vau. Nĩwona the Tawe movement. Nĩwonie ĩla mũndũ, governor wa Trans Nzoia, Natembeya ĩla waendie vau, na nde akambanĩtwe nĩ Kalonzo Musyoka, Matiang'i. Nĩwonie eva, wona the kind of rallies ũhothĩie vau syĩna ushawishi mũnene mũno. Na Natembeya o wasisya, na wasisya o data, na wasisya opinion polls ila syĩthĩĩtwe iyuma, nĩwona nĩwendee na kwĩtha na ushawishi mũno katika Western Hemisphere. Yu ũyũka wĩsisya Wetangula na Mudavadi, of course, me katika Kenya Kwanza. Lakini ndwona dynamism yo, ndũmona me very, me mbee mũno katika kushawishi andũ. Kwanza yu president nĩwona akitie kũdonate PA wake Farouk Kibet. Atwaa vau. Atwaa vau. So, wĩsa ĩthĩa kĩvĩla kĩu again, nĩwona Seth Panyako. Seth Panyako ena chances. Ena chances mũno. Okay. Ena chances mũno. Aya, yu tũke vaa Mbeere North. Mbeere North, that will be the mother of all battles. Nũndũ nũona ona kĩtumi kĩla kyatumie president a appoint MP ũla waĩ vau Ruku, amũ appoint katika cabinet wake nĩ kana a initiate by-election ũsu, nĩ ta wendaa ũ test. Ĩ, nũndũ actually conversation ĩsu no twamĩneenea ĩkũmbĩnĩ ĩvinda ĩngĩ. Ĩsu ya Mbeere North, ĩta yaĩ deliberately. Exactly. President athime vinya wake wa Mount Kenya. Yes. Nũndũ ĩ kĩĩma, kuma Gachagua amũkũĩthya, nũndũ kyekalile. Yes. Kũu nũkwĩtĩkĩla kana pia vu president endaa nĩ kenda wĩsĩthya nũkwenda kĩthima vinya. Exactly. Exactly. Na wĩsĩthya nĩwanenga challenge na assignment deputy wake. Deputy wake. Nũndũ nĩwona nĩwe ũleadĩte by-election campaigns ĩsu. Yeah. So, nĩwona candidate wa UDA, Mathendu, Leo Mathendu, Mathendu, na mindo mũkũni ũngĩ wa ngita, Karisi. Nĩwona nĩmekĩte kw'oko mũno. Lakini again, wĩsisya the local dynamics again. You know, nĩvethaa vena, vavw'a ta vena animosity between Embu na the Mbeeres. Nĩwonaa vau ata ve o animosity ĩtũaa vau. Nĩkyo kĩtumi wona Riggy G athi vu aitinda ai mention mũno ĩsyĩtwa ya Karinda. Ĩĩ. Karinda. Wĩsĩte nĩtũkũlilikany'a andũ ma vu Mbeere North, ĩĩ. Ĩĩ. Karinda nĩnĩsĩ mwĩ vata nake, mwĩketĩkĩle mũndũ ũmwe. Candidate wake. Ĩĩ. Aha. Ĩĩ, nũndũ nĩwĩsĩ, of course, last elections ĩla Lenny Kivuti ũnongamĩte ta governor. Nĩwĩsĩ umĩte area ĩsu ya Mbeere. Ya Mbeere. Ma supportĩte Lenny mũno. Lakini nayo ngalĩko ĩya ya Embu mavw'aa ta mo majority. So wesethĩa yu mindo Cecil Mbarire. Ũu, nĩwona, Riggy G na ndenda ũmwĩta Cecil, ndenda ũmwĩta Mbarire, Karinda. Emwĩta Karinda. Nĩ kana wĩsethĩa i emotions sya animosity ĩla ĩtũaa vau syĩvo. Lakini pia nĩwona mindo candidate wa UDA Mathendu pia ena ushawishi avw'ana ta wĩna some connection. Some connection, ve emotions ũkũraise na the local people ma vau. So, kĩvĩla kyu again, wĩkĩsisya wona, ũyona nĩ 50-50, lakini nĩ a must win for Professor Kindiki Kithure. Nũndũ, how will he prove his eligibility yake ya kũendeea kwĩtha e deputy president wa William Ruto, ketha ndatonya ũdeliver kĩvĩla kĩu? What if he fails? It will be very detrimental to his future. No consequences. It will be quite detrimental. Nake, again, it is a do or die for Riggy G, nũndũ easya nĩwe kingpin wa Mount Kenya. Akavalũka kĩvĩla kĩu, wĩsa ĩthĩa ũ kingpin wake wekewa kyaũ? Makũlyo. Makũlyo mũno. Aha. Yeah. Thank you, thank you. Thank you mũno, Innocent. Tiwa kwaku the same, eh? Usindi kwa serikali in these by-elections wĩtuma visa mwaũ twelekele 2027, na usindi kwa opposition nao wĩtuma visa mwaũ, na ĩndĩ vice versa, twasye kũvalũka kwa serikali kana kũvalũka kwa opposition? Innocent nĩwaelesya, eka nesa achambua kĩla constituency. Yeah, ũndũ wachambua kĩla constituency. Ĩkũlyo nĩweta ũvoo wa ushindi. Ushindi wa serikali. No nasye, ũndũ nambĩe kwasya, katika andũ ala me serikalini, twambĩe na Mbeere North. In fact, nĩ expectia Wiper keka yĩ na candidate Mbeere North. Akwa Mbeere nĩ part of larger Ukambani. Mbeere vya Kamba ingĩ mũno, nĩ matinanĩtwe vu. Yu wakasya Mbeere Tharaka. Lakini nengĩ mayĩw'anie United Opposition mongamye mũndũ ũmwe nengĩ. Mayũngamisye DP. Oh, yeah, of course. Yeah, of course. Yeah, nũndũ wa Riggy G. Yeah, exactly. DP ya Muturi. Exactly, yeah, exactly. Ona nani, actually, ve mwana wĩtawa Robert, not Robert Mbũi. Etawa Mbũi. Ĩsyĩtwa ĩsu ya kelĩ nĩyo yũmbũla, but etawa Mbũi nĩ MCA wa vandũ vetawa Evurore. Nake no ũngamĩte na chama cha Kazi. Nĩwe waĩ ũngamĩtwe nĩ DCP, but ũndũ kwaendie, atemwa, DCP asya ĩkũngamya mũndũ, athi kũũngama. Akelete complain mũno. Yeah, a complain mũno. Nĩ nageka pia wa Wiper, nĩsĩ Wiper, yu ũka gauge kuma tene wĩthĩa yu Wiper. Kana Kalonzo ena upper hand, wasisya nĩwĩsĩ Riggy G okio yu, okio mĩtũkĩ after kĩĩ kĩneethĩwa. Keka nĩmemana, na nĩwĩsĩ Magarini bado, nĩ Magarini vayo DCP. Na Mbeere, tiw'o nĩngĩ? But ũndũ ndisũngĩe kũlyo nĩ kana, kũvalũka kwa ala me serikalini. Yes. Twasye deputy. Kindiki. Wĩĩtha yĩ ũkũno mũnene vyũ kũla kwĩ serikali. Na pia wasya president nũnaetete deputy Kindiki ekale kũwashawishi kana tawa take over ta kingpin wa maũndũ wa mũlima. Yu kũvalũka kwa candidate wake, yes, kwĩtha kwĩ pigo nini kũla kwĩ government, kana kũla kwĩ serikali. Pia kĩndũ kĩngĩ kyona even beyond ou to 2025. Tuvia 2027. 2027. Monis nĩmeyũmbanĩtye. 2025 ĩtiele mwei ũmwe na ĩthele. Pe 2026, na bado myei ĩmwe ya 2027. Yes. No nĩ sisi, okay, kĩla ũmwe either united opposition, kana pia i government. No meyũmbanĩtye. No nĩ sisi no meyũmbanĩtye. Ũla ũ lose, atry kũ make up, lakini consequences sya kũvalũka embwe nĩ serikali yĩtha ya ola marks katika, in fact, by election, kĩndũ kĩmwe kĩkwĩtha kĩithimwa nĩ feelings sya Kenyans, kana feelings sya Kenyans, kana voters toward the current government. Yangu tende, kyu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩkwĩtha kĩithimwa katika by elections. Mo Kenyans mafeel ata ĩũlũ wa serikali towards ĩla ĩvo. Serikali ĩla ĩvo. Although pia ũndũ Innocent aweta, generally, pila local politics. Nũndũ feelings ila oyu kwĩ ngome sya Wiper. Tondũ nĩsĩ Makueni nĩ Wiper damu. Most of Makueni. Kwĩ ngome sya UDA, kwĩ ngome sya ODM. Nũtonya kũema gauge pia feelings sya general Kenyans kwa regional politics ta itwendesye. Okay. But paketha vena a lot of truth ya kana andũ nĩmeũvote kwĩanana nũndũ meũfeel government ĩno ĩmatwaĩte. Kyu nĩ kĩndũ kĩmwe. Kwoou kũvalũka kwa candidates ila si supported nĩ government, yĩtha yĩ pigo. Na yĩtha yatuma pia i government ĩsyoke ĩtina, ĩsyoke vinya ĩtina, ĩsisyo ũndũ yĩuga 2027. Pia kũvalũka kwa candidates sya opposition, pia no yĩ pigo kubwa sana kwa i opposition. Tondũ Innocent ndewete. Kũvalũka kwa candidate wa DCP, Mbeere North, kwĩtha kwambĩa kwĩkĩa dosari leadership kana kingpinship ya Gachagua katika mlima. Kwoou isu nĩ kĩla ũmwe ekĩte bidii ũse kwĩthĩa mainakwata i dosari. Kwoou kũvalũka kwa either of the party kana either of the side, wĩsaĩthĩa yĩ pigo nini kwa ũla ũkwĩtha avalũka. Na nĩekwĩtha acha mileage. Na etha aisyokea vinya ĩtina mwingĩ mũno wa kwenda kũprove kana 2027 kana aketha o afloat. Nũndũ I think ii no tasyo by election chikwĩkwa sya mwiso between oyu na 2027. Yes. Yes. Na ĩndĩ ve mũndũ andilikania etawa Spoiler Mũteti andilikania kana etawa Duncan Mbũi. Ĩsyĩtwa nĩyo yũlĩte ĩsu ya Duncan. Asante sana Spoiler. Na ĩndĩ nĩ MCA wa Evurori kũya kauntinĩ ya Embu nĩ Mbeere North. Asante. Innocent, ndĩsyo kethwa kũningana nĩ ngasome SMS na twoka kwa nani, kwa Mheshimiwa DTS va. Ve kĩĩ nĩ United Opposition mambĩĩe kũneena ĩũlũ wa vote bribery, kana ngewa sya akũni ma kura kwĩntha mainewa mbesa. Syo mbesa nthĩnĩ wa by-elections sithi, twona ketha si play which role, nũndũ wethukĩĩsya mũno Mheshimiwa Kalonzo Musyoka, mũtongoi wa kyama kya Wiper, kwĩ ĩyo nũneeneie kĩu, kwĩ ũmũnthĩ kanisanĩ vaa Kiambu nĩwaneenea kĩu ĩũlũ wa mũvango ũsu wa silikalĩ, na nũnaumĩtye statement wa kana ĩũlũ wa the same, ĩũlũ wa ũndũ mbesa sikwĩtwa nthĩnĩ wa isio kĩvathũkangany'o kũla kwĩna by-elections. Nũnanenganie ngelekany'o. No, anaĩ Magarini, kũya Kilifi, kũkampenia candidate wa DCP, ũla nĩ Stanley Karisa Kenga, na nĩmanawetaa kana ona Karisa nĩwaetetwe anengwe shilingi milioni 100 nĩ kenda aumie na alea. So, ngewa ya mbesa, ngewa ya kũthooa kura nthĩnĩ wa by-elections ithi, nũkwona, nũndũ me accuse silikalĩ, nũndũ silikalĩ, nengĩ twĩsĩ silikalĩ ĩthaa ĩna advantage mũno nũndũ wa state machinery, ngewa ya mbesa, kyaũ. Nũkwona kĩu kya kũtũmĩa mbesa ta kĩsonetha kĩnenga advantage mũno silikalĩ. No ĩsĩthĩa silikalĩ nĩyasinda some of the seats kwĩsĩla nzĩa ĩsu. Na ĩndĩ, ĩla visa Mheshimiwa DTS ũkũweta ya silikalĩ yasinda, nĩmatonya kwĩtha mayenda kwĩkũna kĩthũi kana maendee nesa. Nĩsĩ, nĩ ndo Erastus, the truth of the matter nĩ kana Ndũ ignore mbesa katika siasa zozote. Na ve mũsemo andũ maitũ mekwasya, measya kana mayĩw'a nthĩ na matũ, mew'a nthĩ na ĩvu. So, ona wĩkilya ũyĩutubĩa andũ, wĩmaea ngewa na mheshimiwa wĩsĩkĩe, ũndũ wĩtĩtye kĩvĩla no kavĩta. Mwa ũtena mbesa, ũtena mbesa, ũtena ila asũngũ masyĩtaa deep pockets. Ve na thĩna mũno kwĩthukĩĩw'a nĩ wananchi. Na it is a kind of a revolution. Nũndũ corruption nĩyalikile mũno katika nthĩ yitũ. Ũkethethya mũtongoi nĩwasakũa. Aisakũa nũtonya etha e na kamota, kana e na kakalĩ kanini keũthi kaitoa. Lakini amina ũsakũa, ayambĩĩa ũtũmĩa ma Prado, ma V8, ma Range Rover. Nũkwona? So, ĩsethĩa andũ aa mayũsakũa measya ĩ, before tũũsakũe, amba ũtũnenga mbesa. But ti kĩndũ kĩseo mũno kwa democracy. Ti kĩndũ kĩseo mũno kwa democracy, na ona ta twĩ asomi, mĩndo katika literature. Ĩvuku ya Chinua Achebe yĩtawa Man of the People. Yes. Na the Chief Nanga mũno, na campaign manager wake Odili. Na nĩwona ĩvinda ĩmwe Odili waokeie atumĩa. Ayenda amatwaĩe mbesa ũtũmĩtwe nĩ Chief Nanga. Nĩ kana mamũsakũe mamũkũlya. Chief Nanga twamũsakũie e mwalimũ wa kawaida. Na ĩvinda yu nĩtwa understandia ndaĩ na mbesa. Lakini yu nĩwendie asitw'ĩka minister, na nĩtwonie ooka vaa mũsyĩ aaka Omwofio Mansion. Nĩ mũndũ wĩna mbesa mbingĩ. Yes. Ii nĩ kyaũ mamũlĩka na kĩsinga. Mamũlĩka na kĩsinga, ngũkũlya, "Ii nĩ mbesa nĩyo yu ũtũete. Twongele mbesa." Of course, amongela mbesa. So, na mamwe, nũlilikana, no, mũsemo ũsu wa, ndisĩ nĩ Igbo kana Yoruba, weasya, "He who has climbed the iroko tree, ndatheaa atena kyaũ, atena firewood." So, atena ngũ alĩsa that iroko tree. Yeah. So, the explanation about it nĩ, yu nũndũ nũminie ũsakũa, na nĩyo mentality ĩla andũ maitũ menayo. Ma, nũndũ yu nĩtũũkũsakũa, ũkoye mbesa. That is the mentality that people are having. Nĩtũũkũsakũa ũi vala ve mbesa, ũimũĩkĩa mũvuko, tũnenge mbesa, nũndũ twĩũmanthya mbesa. So, but basically it is not good for our country. Na tũthi ignore, Kalonzo, Mheshimiwa Kalonzo Musyoka ena point. Ayelesya kana, of course, silikalĩ nĩnenganĩte mbesa. Ona opposition onayo no ĩnenganĩte mbesa. But measya mo mayũnengane mbesa. Aye. Nĩ Gachagua, ndithikĩsya Gachagua yo ainena na isese sya kana social media, yes, ama TikTok kyaũ. Nũkwasya kana etavya andũ maku, Mbeere North. Inyuĩ ũkai mũkutanonĩ witũ wa Karish. Karish ndaĩ na mbesa wa kũnengane. Ĩndĩ mũme mũkutanonĩ, yes, nĩ mose mbesa vave silikalĩ. Mo measya maina mbesa. No, wasisa, wathi to the ground, onthe nĩmeũnengane mbesa. Maybe they mara no ũla kũnengane mbingĩ. Onthe nĩmeũnengane mbesa, nenya kĩla nĩ encourage atongoi maitũ. No vetha na mwĩao. No vetha na mwĩao mũseo ĩ wa kũ guide ũtũmĩi wa mbesa waĩle ũvika va. Nũndũ wathi nthĩ ila o advanced, nĩtwonete o siasa sya America ũndũ syĩthaa ivw'ana. Nĩwonaa vena a good financial audit ya ketha mũsumbĩ, mindo candidate wa Democrat Party, candidate wa Republican Party, aikona, mindo finances syake ni managĩtwe nĩ law. So, paa Kenya nĩtũ need kwĩtha na kĩndũ kya mũthemba ũsu. Nũndũ wĩsaĩthĩa o mũndũ ũteũfaa kũsakũa. Yes. Nũndũ ena mbesa nĩwasakũa. Mũndũ ũngĩ wĩna ideas nzeo sya ũsongya kĩsio na mbee. Lakini nũndũ ndena mbesa, aĩle ũsakũa. Kwoou, I agree with Mheshimiwa Kalonzo Musyoka that money nĩ kũlio andũ mũno, lakini namo andũ maitũ no, namo no maĩle ũmanya kana nĩ sawa, tũye mbesa. Andũ nĩmayo mbesa, vala nengĩ Akamba mayasya kĩoye yaleilwe nũ. Andũ nĩmaye mbesa, but again, when it comes to kũvote, nũndũ ũkathi katika ballot box wĩ weka, thi wĩkĩĩe tick mũndũ ũla wĩona nesa aĩlĩte kũthũkũma. Ĩĩ, yeah. Asante. Yes. Kĩu kya ngewa sya bribery. No nasye ona kĩtonya kũalyũla mũno siasa, ũkesa ĩthĩa mũtongoi ũla ũtesa, ũla ũtendeka nĩwavĩta, twasye kwa ngelekany'o silikalĩ, ũsethĩa nĩyasinda ivĩla mbingĩ. Nũkwona yu maketha na vinya kwĩkũna kĩthũi kana ona ĩtũsindie silikalĩ, maũndũ maendee nesa. Nĩw'e ndĩkwĩa yu siasa ii. One of the factor nĩ who is who. Na nalĩsya ũvoo wa kingpinship, kana nĩ nani anaongea, ve ũneena vau. Nĩ mwana wenyu nũ. Number two, nĩla kwasya ũvoo wa mwana wenyu nũ. Nĩyo kĩtumi ũkwona ona UDA yĩna candidate vaa Mumbuni. Yes. Ũ president mwene ndekũka. Lakini yu ĩla patũmwa Kawaya kana Mũtũa, ũsu nĩwe mwana, ũsu nĩwe, that one power nĩ who is who, mwana witũ nũ, tũnengwe Kĩkamba nũ. That's, kyu nĩ kĩndũ kĩmwe. Kĩla kĩngĩ nĩ kĩĩ kya mbesa yu. Ngũnenge example nyie nakwa, na ndiweta nĩ va. Ve vandũ naendie nanengane spaghetti syaĩ mbingĩ mũno na mũtu mwingĩ mũno. Mala maingĩ. Na ngombanasya andũ, nĩwĩsĩ kũsũvĩa mbaĩ, ngũtavya ũtasũvĩĩte mbaĩ katika kĩvĩla ii, ve vinya. Ona ĩu ala mekwasya, ti ũnengane mbesa, mbaĩ no lazima ĩsũvĩwe. In one way or another. Nanengane spaghetti, nanengane mũtu, napa nengane kĩw'ũ. Ĩndĩ syola ikula syakũna, nyie natia namanya vaa nĩnoova. Syola ikula syakũnawa, kameni kala kokie namba 4, kesĩla vu. Nĩtakanenga andũ either 50-50 kana o 100 100. Ĩndĩ kĩtuo kyukyu nangĩkwatie kula 8, kamwana ku kena kula 128. Kala kaĩ namba 4. Na kesĩla vandũ vangĩ, vandũ vangĩ, na vandũ vangĩ. Pia kwanza kachafua, ve tũvesa kanengetwe nĩ mwana ũla wakaũngamĩe. Kũu nenda kwasya, na nĩnambie kwasya, oyu Kenyans, na Akamba na Kenyans, twinamba kuma kĩwangonĩ kya handouts. Ithyĩ nĩwetie handouts twayambĩĩa. Handouts bado, isu yu, 50-50, 100 100, 200 200. Bado kĩvo. Na ngũtavisya vo nĩkĩchenjia. Kwanza ĩla syola wa ikura. Sio ũsu wa kura kwamũka ikuranĩ. Ĩĩ, ũtukũ ũsu. Ikura ikũnawa sio ũsu. Kũikomawa. Kũikomawa. Kũikomawa sio ũsu. Na yu twinamba kuma handouts. Hatujatoka handout bado. Twi katika handouts. Kũu by-election ithi syũkĩte, handouts. Yu ona tikavika hii handouts ve kĩndũ kĩĩ kĩkamba ũthaũka. Pakamba ũsiswa, ũla wĩna mbesa, pasiswe ĩ. Yo mũndũ ũũ tũũthimana nake, andũ angĩ, aingĩ make matonya kwĩtha maikũna kura maumĩte Mwondo ĩva. Ivandĩ mbesa syambe kũwa syonthe. Ĩ, twivika, kwa yu, ĩ corruption yambĩa tene. Yu handout syambĩa tene. Mbesa itũweta. Syambĩa ona kuma kũwa ivandĩ. Ivandĩ ikaũa. Isu nĩ some of the risks katika ona by-election. Ivandĩ sikamba kũwa. Ũketha kwĩthĩa Mwondo ũsu andũ asu nĩmamba ũminwa. Yaani nĩvaolwa opposition. Emba, nĩ kĩla mũndũ nĩngĩ ndena opposition wake, either nĩ serikali, ndena opposition ya United. Ama ena opposition ya serikali. Yes. Yu nĩkwona ũketha kwĩthĩa Mwondo ya ivandĩ ikamba kũwa. Na ĩndĩ syola wa kura. Na iyo, even before hii kura. Nĩtegemea nũndũ nasũvĩangĩa mbaĩ, nũsĩ andũ mavĩndũa wakili. We nũnakũniwe kĩting'e, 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 kĩting'e. Ngũtavĩsya, petha ve thĩna. Kũu factor ya mbesa ona Kalonzo iweta, aweta nĩ kwĩtha nĩwĩsĩ. Factor ya mbesa nĩ very paramount. Nĩ kĩndũ kĩshekia mũno, kana kĩkĩdetermine ũsakũani ũketha wĩlĩ ata. Nũndũ itevo, ve thĩna. Kũu ona no twasye maybe opposition ve mũndũ tonasya kana nĩmonie kana nĩmatonya ũsindwa, kana mambe onena syĩndũ sya. Nĩwĩsĩ no twasye. Ameonena, o ala monena, Kalonzo evo na ala angĩ monena. Including ona, yu ala monena nĩmesĩ, nĩmesĩ kana mbesa. In fact, yu ona andũ ala monena namo nĩ akũni ma ikura. Yu ona ũguo ũndũ Innocent ekwasya mũndũ nĩwĩawa atĩ, weya mbesa, lakini wavika ĩleveni. Ĩndĩ ona vaneenetwe ũu vethaa vena thĩna. Kwoou yu maineena kĩla mambĩa kwa ti kĩndũ kĩkwĩthĩwa katika these by-elections. Nĩ kĩndũ kĩthaa vo election ila syĩvĩtĩte, even na general elections, ona ila syũkĩte, mbesa ikaneena mũno. Ĩla president ũnaĩ Kitui. Yes. Andũ mamaile na bahasha wa mbesa. I think ona ũmũnthĩ nĩtũũtaa Kitui. Nĩvasũvĩiwe andũ, mbaĩ nĩyasũvĩiwe. Masya atosei mbesa, lakini no one time. Nĩvasũvĩiwe over 13,000, around 13,000. Andũ aingĩ nĩmasũvĩiwe. Yu nakwĩa, yu akili mũũkaw'a nesa, sio kula syendetwe kũno. Kwanza kwĩthĩa akili ĩsu. Kwanza yu takwatya kwĩ ndeto vangalainĩ. Pe ala makomane, pe andũ ala methaa mavangĩthĩtwe makomane nĩ va nzĩanĩ. Waĩtwe nengwa kĩting'e, ũtavĩtwe nĩ nani? Wĩvika vau wesa kwĩthĩa akili nĩtũmbũthanie. Ĩ, nũndũ na mũsumbĩ no comment kĩĩ kya kũkũna, nĩw'e mayasya, ũthi ũkũne visa, wakũnĩa ũũ. Ĩla nĩakwa nĩna Embu, nĩnakomanie mwana ũmwe, na nĩ ũmwe katĩ wa ala matwaisye campaign sya Mbeere North. Na it happened that nĩ ũmwe katĩ wa ala meũ support Muthende. Ndio wa mũthemba wa UDA. Newie pia ainena ta kũsapotiwa mũno. Kana kĩĩ kya ũkũna kura, kya ũkũna visa, sorry, wakũna kura, ũikũna visa, ũitũma, ve mũndũ ũla ũkũtũmĩwa. Wakũnĩa ũ? Yu we kĩndũ kĩting'ĩ. Kĩu nĩkĩtonya kwĩtha kĩ affect sana. Yu we kĩndũ kyu, although katika mĩao, katika rule of law, is that not allowed? Ona I think Elections Act, ngewa sya IEBC, kĩndũ kyu kĩtĩkĩlĩkĩte. Kĩtĩkĩlĩkĩte. Lakini nĩkĩũwetwa. Yu kĩndũ nĩsĩ kĩwetwa nĩkĩ? Nĩkwĩtha ve andũ athe. Ũkewa atĩ wenda kĩting'ĩ. Nũndũ no, nĩkĩ? Anaweza kwĩna nza. Ĩĩ, nũndũ no kuwa yasya atĩ, ya, lakini nĩngĩ, generally, nĩvesĩ kĩndũ kĩ kya lĩu kwa nganya, lakini kula kwa nganya. Na pia ama onanga na hii mbesa, no mesĩ. Kuma ĩkĩa kĩndũ kĩ kya kũna visa. Yu wewe syĩndũ sya kũna visa, mbesa siko. Factor ya mbesa itiĩkĩte na katika election. Asante. Innocent. Ĩũlũ wa kĩu, of course, issue ĩsu ya mbesa yĩvo mũno. Na, of course, ndwĩsĩ nũndũ wĩwa ĩthi ũkũnĩe ngania na ũyĩsya kĩting'ĩ. We. Na nĩ kĩndũ kĩkĩkaa mũno. Nyie nengĩ ndiũngamĩte kĩvĩla. Nĩnũngamĩte kĩvĩla, na mũthenya ũla nĩendete ũkũna kula, nĩ campaignĩte for 2 years. Nĩ campaignĩte for 2 good years. Shopping center ĩla yĩ vakuvĩ na polling station ĩla nĩendete ũkũna. Ũyĩthĩa andũ makweteele mayũkũlya, "Mheshimiwa, waisye kula ii twĩkũnanga ata we?" Naku andũ asu ũtwĩe namo for the last 2 years wĩ campaign namo. Saizi meenda Meenda kĩ? Meenda kĩtonyi. So, mũndũ wa craft na mũndũ wĩna creativity ya kwĩtha unscrupulous. No, nĩ kwĩra andũ ai, thi ũkũne kula na ũyũka na proof wĩsye kĩting'ĩ. So that will happen. What? That will happen a lot. Lakini nĩw'o, nĩ kana wĩsĩ ethĩa democracy yitũ nĩtwamĩsũvĩa, nĩtwaĩle ĩthwa ona mechanisms sya ũsiĩĩa kĩndũ kya mũthemba ũsu. Yes. Na pia andũ maitũ maisensitiziwa. Andũ wĩsĩ ethĩa mekũlya ĩ, yo kĩting'ĩ kĩĩ ngũnengane nĩthoosye ũkithathi wakwa for 5 years. Is it worth? Okay. Is it worth? Mũndũ ũũ namũnenga kũthi ũ control, twasye nĩ ketha nĩ Mbeere North. Ũsu ti MP. Nũsĩ ena CDF ya millions of money. Wa akũwa na ngili. Yu millions ino, nũsĩ ethi ũya etũngĩe. Ĩĩ. Kĩla kĩting'ĩ wa kwĩthĩa ata. Ĩĩ. Although, so, andũ maitũ no meo need o kũsensitiziwa na may understand. Lakini again, the poverty levels are quite high. Wĩsa ĩthĩa, nũona poverty level, wasisya data ya Kenya National Bureau of Statistics. Yes. Out of andũ 10, andũ thanthatũ, they cannot afford three meals in a day. Kũu sethĩa yu ũkya wĩ ĩũlũ mũno. Ũkya mũndũ yasya ĩ, kaminda akwia kĩwaĩte. Eka nambosa kĩting'ĩ kĩĩ. No kwatya. Eka nambosa kĩting'ĩ kĩĩ, nambe ĩkwatye kyo, no ndĩsĩ kĩu kĩngĩ ngwatha ngau. Aya. Nũndũ kĩndũ kĩngĩ nambĩte kũlwa katika hii malpractices. Yes. Ona Kalonzo ĩnĩ no vo wa mbesa. Mbesa ũnavetwa vwata kwa ivandĩ. Ona nĩkwĩthaa kwĩ system breakdowns. Kũ favor kũndũ kũmwe. Yes, yes. Kũu mũndũ. But sana sana, ĩla tuna general elections, kwĩ kũndũ system itonya kũkwatwa. Ĩĩ. Kũu maũndũ nĩ maingĩ ma kũthima na vinya. Okay. Katika elections na pia by elections. Ĩĩ, so Innocent na details nenda twambo kwĩkĩla koma vau, mwambo vevũka waini na nĩ kenda nawe twambo manya asyaĩĩsya na ethukĩĩsya measya ata, ala maendee na kũsyaĩĩsya ĩkũmbĩ ya siasa. Twĩna Mheshimiwa Steve Kilonzo, details, nĩ MCA wa Makindu, MCA mũsakũe, na twĩna Bwana Innocent Mũsumbĩ, ndungata ya wĩa kuma kũya Masii, nĩ ward ya Masii Viũlya, tiw'o? Yeah. Nĩ Mwala kaunti-inĩ ya Masaku. Na twaĩlĩte kwĩtha nake Mũtĩsya wa Ngai wa kuma vaya Mũmbũnĩ North. Teo Mũtĩsya wa Ngai, lilikana nĩ ũmwe, kana nĩ ũmwe ũnetasya kĩvĩla kĩu na kyama kya National Liberal Party, kĩla party leader wakyo nĩ Augustine Kyalo Muli, na ĩndĩ Mũtĩsya aumĩa masemba asu na amũkwata mbau Kĩsoi Mũnyao. Kĩsoi, sorry. Kĩsoi Mũnyao ndĩsyũka mũno, mũno kana nĩkĩ Anthony Kĩsoi Kyalo wa kyama kya Wiper. Na ĩndĩ, nĩkyo kĩtumi twaĩle ĩthana na Mũtĩsya vano, amba ũtavya itumi sya kumĩa nĩ kyaũ, na nũndũ itumi itathũkĩka Mũtĩsya wa Ngai ndanavika, kwoou, vailiu, ũu ala mũngũlya Mũtĩsya wa Ngai aĩva. ndanavika, na Mũtĩsya wa Ngai keka nũvikie, twĩtha atũtavya maũndũ maingangĩ mũno ĩũlũ wa Mũmbũnĩ North, nũndũ nĩvo umĩte. Kwoou, mũikese ona ta nĩkosie kwĩta mũndũ wa kuma Mũmbũnĩ North ĩvo, until the last minute, maũndũ wesa ĩthĩa nĩmekala ũndũ mekala. Tũlike, ũmũnthĩ nĩambĩa na YouTube kũsisya maũtũmani menyu. Ndavye, wasisya by-elections ii syũkĩte, wona syĩtha syĩnengane visa mwaũ, wona nĩ ũndũ maũndũ makethĩwa mailye 2027, nĩ mwolooto wa 2027, nĩ ũndũ maũndũ makethĩwa mailye. Twambie na Anthony Kimani, easya, "True, this will shape our general election. For instance, if Kalonzo candidate in Mumbuni fails, he might not be given the docket as a flag bearer." Okay, ũsu wa John uwe. Joseph Fata nake asya, "Kuma Kangundo Katui, lakini nĩ ovaa Kajiado, by-election ithi syĩthi na opposition." Alfred Mwamasai Erastus, oyu nĩ tene mũno kwasya aĩ no wĩthĩwe ta wonany'o wa ũndũ 2027 ĩkethĩwa ĩilye, mũsumbĩ wa 2027 no ũla wĩ kĩvĩlanĩ ũmũnthĩ, na aa angĩ meenda meĩka. Ndinakuelewa, lakini asya President Ruto nĩ two term. Mr. Strong West asya, Mr. Song West asya, "Tuned from Germany, Ruto two term, mark my words, Kalonzo since 1985, nothing in Kambaland." Ũsu woni wake. Daniel Maundu easya, "Hi Erastus, kethya panelist. Kura ii nĩ reflection ya 2027. Tavya Mũtuse na Mũtũa mathaũ ma kũseũvya goons na mayĩnenga uniform ya Wiper. Nĩ mbĩtĩ nĩ ĩvinda." Maisinda. Na ũndũ ũsu aneenea. Kĩsanga kyaĩkĩka Mũmbũnĩ North ĩĩ kwĩtuka. Ndiendaa kũkĩneenea mũno nũndũ ndiĩ na ũw'o wa kĩla kyeethĩwa. Chap Chap me allege kana ngalĩ yoo nĩyakimangwa nĩ andũ ma Wiper, ngalĩ ya sound ya Mũtuse. Na ĩndĩ mwana mũndũ ũyũ nĩwĩtwa Daniel Maundu yasya nĩmo maseũvya, andũ ma Chap Chap nĩmo maseũvya kĩu. Siasa nĩ kwĩ maũndũ maingĩ, masinge makonawa, ona no we mwene no wĩkũnĩe singo ũkamba ũvĩvya ngalĩ yaku. Yeah. Ũkenda wasya opponent waku no ũvĩvisye. So ndiendaa kũneenea mũno nũndũ nĩ allegations na ndina proof ya anything. Stephen San Kimeu yasya Kalonzo with WFP, ĩsu nĩ Wiper Patriotic Front, will win resoundingly. Julius Chalo Paul, by-elections ii sya next week, Thursday 27th, nĩ sya kũthimana vinya katĩ wa serikali na ũlei, na ũndũ vailye serikali nĩ kũvalũkw'a kũndũ kwingĩ nthĩnĩ wa ĩlembeta ya Kenya, na kĩu kĩonany'a Ruto nĩ one term. Honorable Details, ũndũ Wiper ĩsindaa ivĩla syonthe Ũkambanĩ, no twasye nĩ ndalili ya ũsumbĩ wa mũvĩsĩ. Aha, ĩkũlyo is not down, eh? Alfred, nĩwayĩelewa? Yakũlya ũndũ Wiper ĩsindaa ivĩla mbingĩ Ũkamba, nĩ wonany'o wa kana wonany'o wa ũsumbĩ wa Kalonzo Musyoka. Erastus, ũmũnthĩ ko wĩ na ũthaithi, nĩona ta wĩ na mũthembi, ete namba ya kathũngĩ ka nthembo. Mũthembi nũũ ĩndĩ? Vanga details nĩ mũthembi, nũndũ wĩkĩte tai. Ĩndĩ kana nĩ ya ziada. Labda ngũnenge namba yakwa, wĩkĩe o kĩla ũkwĩkĩa. Eric Mũtevi, one term. Naomi Kula, yasya Chap Chap Mũmbũnĩ. Sebastian Paul, Erastus, mwatinda ata? Nyie natinda nesa, nĩ vava Embakasi ya katĩ, ivĩla ii sya, kĩvĩla kĩ kya Mũmbũnĩ, ivĩla ii sya Mũmbũnĩ, Mbeere North na Malava syonthe syĩthi na opposition. Musyoka, kwa atavyei Kalonzo na Gachagua wa formulate their economic plan for all regions in the country and how to find them water for Ukambani from Mount Kilimanjaro, tea value chain in Central, tannery for NE, wamaanisha ata? Ndinaelewa. SK Musyoka, Western Kenya and Rift Valley Economic Plan, Grain Bulk Handling and for Nairobi, Manufacturing and Power Generation. O, wende no matetheesye ũseũvya manifesto. Citizens don't want more politics, they want economic transformation and debt-free development. Can they start talking with DRC to tap into the minerals there, fund mineral exploitation and processing? Onesmus Kalis, 2027 nĩ Kalonzo. Spoiler Mũteti, Mbeere North nĩ one term. Karish Tosha, MP Mbeere North. Tigitiru, kĩĩ, iwajara vau. Kĩĩ kya MP Mbeere, Karisha kosa ta simũ, nĩwe MP ũla ũkĩthĩwa athokya eheshimiwa mathikonĩ ma Mama Leni Kivuti Saturday. Oh, wĩasya aketha asindie ta MCA na nĩwe ũkathokya atongoi mathikonĩ ma vetha inya Leni nũnatiwe nĩ thayũ, eh? Kũu wĩasya. We, Stan Divenja, mũtumĩa ũsu Innocent Mũsumbĩ nĩ mũĩ mũno. Okay. Ben Rogers Wambua, Erastus ketheka na ũikethya atongoi asu, following from Doha, Qatar. Asante. Nĩtawa Bush, kwitũ nĩ Masii Ward, divided opposition, makono kĩtwa, wameta divided opposition. Tunde, so na Nicholas easya Kalonzo. Tosha. Ĩmwe kwa ĩmwe nginya Facebook, na namo Facebook, Titus Mbindio, YouTube yasya one term siku zombo. Ũsu ĩta Gen Z ũsu, siku zombo. Aya, Facebook nenda ũsya maũtũmani menyu nĩ kenda nĩthi kwa 2 3 4 5, na ndiosa simũ kwoou. Ketha noenda ũkũna simũ, ambĩa kwĩkĩa credit, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩ wakũna simũ, na wakũna simũ wĩtheesya wasya wa TV na redio yaku, nĩ kenda wĩse ĩthĩa nĩtwaĩw'ana nesa ũndũ vaĩlĩte. Twambĩe na mũndũ wĩtwa Eric Januaris Mutinda, ũkw'a answer ya Mũmbũnĩ nĩ Anthony Kĩsoi, angĩ no maleve mathei na kũmantha sympathy sya dash dash. Yo vaa vai ndia, mbesa maete no tũiaa, lakini kura nĩ kwa Kĩsoi. Prince Meshi, nĩvo tũĩ ĩkũmbĩnĩ Mbeere measya no wa mũthende. Ũsu nĩ ta wa Mbeere North, easya nĩ wa mũthende. Nalilikana, campaign ĩsu ĩna maũndũ maingĩ. Nalilikana Karish aineena Kĩembu. Karindana, sunguka kũna. Sivitalĩ ii ndawa. Asya ndawa no wa mũthende. Inyuĩ nĩmũkũnywa mũthende, ko mwĩna mũthende ko. Siasa. Jedida Mwaniki, Mbeere North, huku ni Karish, mwana wa Mũmbeere. Ndiye anajua shida za Mbeere. Mbele ala mũtesĩ Karish nĩ ũla mwini. Karish mwana Mũembu, sita forget you, baby. Ũla winĩte wathi wa Muthoni Kĩfagio na mbathi ingĩ mbingĩ. Nĩ wosu nĩwesie ũtwĩka MCA. Actually, term ya katatũ, if I'm not wrong. Alikile 2013, eh? Yeah. 2017 na 2022. 2022. Aya. Simon Muthengi, Kalonzo Tosha nĩ Muthengi vaa Ngelenzi, njĩsĩ vetawa Ngelenzi kana Ngelenzi, kuma Mĩgwani Mwingi. Sebastian Mule, sioni UDA ikipata seat one term. Mũtukũ Katike, vamwe ngalĩko sya Mwingi Thitha. Mũtongoi Patu wa Mũani sana, pamoja sana ngalĩko sya Kahawa Sukari, ngalĩko sya atongoi asu na ũsu wa UDA ti mũseo, nye ndikwĩw'a ndienda mũno asu ma UDA na ũsakũani ũũ wetha wĩ waw'o na aki ũlei makoosa ivĩla syonthe. Na ĩndĩ ũsu nĩwokĩlya point ya ũw'o na aki. Kwa nĩmũtavya kana mwona nũtonya etha wĩ wa ũw'o na aki ũsakũani ũsu tũendete. Steve Kainya, Erastus ngelesya atongoi asu, as for me, I don't see these by-elections having no impact. Eh? I see, ĩndĩ waandĩka Kĩsũngũ ata Stephen Kainya we. As for I don't see this by-election having no impact to the incoming election. As for me, this is just a cut. The main exam is coming and we should not lose focus. Kalonzo Musyoka to remain focused even if Wiper loses, and he should stop telling us it is a must for Wiper to be elected. Oh, ũsu asya ĩĩ nĩ cut. Mbele kũya twĩsoma mũno high school na campus, nĩtwekaa cut, ũyosa 08. Ĩndĩ main exam yũkokũna 72. Wesethĩa wongela 08 nĩwakwata 80. Kũu mwana ũyũ asya ĩĩ nĩ cut. Na ena point, eh? Asya Mheshimiwa Kalonzo na Wiper yasindwa, ndakakw'e ngoo. And the focus. Ĩĩ nĩ continuous assessment. Mũtiani 2027. Ũsetwa Steve Kainya ethaa vaa Massmart. Miriam Makeba, Mutua, Erastus, greetings. Ĩkũmbĩnĩ kama kawaida, by-elections iimwa nĩ mwaki. Vaa kwitũ Mũmbũnĩ North, ndĩsĩ atongoi mokie onthe nĩkĩ, sana sana ma mũlengo wa serikali, lakini matavye maekane na kaũ, mamanye nĩ time ya Gen Z kũkomboa mbaĩ, tyo Thursday 27th, na tũimina ndeto isu. Kwanza ũsu nĩ mwene nthĩ wa Mũmbũnĩ North. Ngalĩko sya Eastleigh Air Base twĩ vamwe ĩkũmbĩnĩ. Ũsu etawa Samson Musyoka, na easya nĩenda mbaitũ tũkũlany'e ethwa ũsakũani mũnini ũvyũvĩtye nthĩ yonthe mũno wĩanu, ũsakũani mũnene ũketha ũilyĩ ata? Ũsu ekũlya, maũndũ maketha mailye asa, mailye ata? Sorry, manifesto Wambua, Kalonzo, TBIM. Alex Chambi, Erastus, kethĩa atongoi asu mũno na mwĩmanya nĩ one term, Akenya nĩmanoiwe nĩ serikali, ngoja uone ivĩla isu syonthe ikathi na opposition ndio wajue, hawajui. Alex Chambi, Makongeni, Thika. Waithembe Junior Moli, wĩtawa Waithembe, nake kũya Mbeere North kwĩna wa Mũthende. Tavya MCA wa Makĩndũ nĩ one term. Woni wake ũsu. Ti wa Makongeni? Ndawetete umĩte va. Nenge ti woni wake. David Kĩsilũ, vamwe kũũ Kakomũtĩ Kitui, Mbĩte Kĩsilũ, Katũti, kuma Kakomũtĩ Kitui. Aya, Mheshimiwa Honorable Benjamin Mulandi, ũũ nĩ MCA mũsakũe wodinĩ ya Mũtongunĩ, na kũya Kitui West, memba wa mbunge ya kaunti ya Kitui, easya, kĩĩ kya Mbeere North nĩ kĩnaa mũno, nimekuwa ground na inakaa iko 50-50. Ũsu we nĩwendie, mheshimiwa nĩwendie Mbeere North yeyonea. Ĩkũmbĩ Kalawa yĩ sawa one term. Albanas Mativo. Nzioki Lua Kathonzweni sokoni ĩkũmbĩ yĩtwa na one term nĩ story na two term nĩvo, nĩ story na two term nĩvo ve ũtongoi. Na nengĩ kĩla mũndũ akathĩe ĩsomee yake yavalũka, akookelw'a, akookelw'a, ĩkookelw'a na mayĩendeea. Enoch Mutua, ĩkũmbĩ sawa kabisa, serikali haifai kamwe kushinda because kila mahali ni corruption na vita. Example, Kabuchai, jana kulikuwa na vita sana. Justus Motele, ĩkũmbĩ sawa vyũ, tũkomanei wa chumwa tũkombe notes, tweke kuandĩka na mata. Achumwa tũketha tũmanyie. Nĩ maũndũ maketha maili. Vai siasa ite mbesa, no umisye we, and ũkombana na andũ movetwe mavu nĩ nzaa naku wĩenda ũmanthĩwa wĩa. Kĩla kĩndũ kĩũwetawa, ũla ũkũwetaa kĩno nĩ mũsumbĩ kya andũ measya, wendete, meũmanthĩa wĩa, so manenge mbesa. Ũu mwana Nzioki Lua yasya, vailyu, na nĩvo mai. Samson Musyoka, ũla wonie ĩthangũ ya The Standard nĩwonie wa Mũthende aitw'ĩka ooyie Kenya shillings 643 million sya kũsupply oxygen KNH, na nĩwe ũkwetwe mbau nĩ mũsumbĩ na mũnini wake, na metũkenga meũkitana na ũlũsani ũthele, na akatheka mũno. Ngũlĩlye atongoi asu ĩ, ngewa ĩla Gavana Mutula ũnaisye ngũmbaũ witũ Kalonzo. Aya, weka nesa waete, ndisoma ũtũmani waku nĩmine nũndũ ĩsu nĩ clip ya tene. Nĩkwatie na mũyoni ĩthiũka, Mutula aineena ngewa ya mbesa. Na ĩndĩ, I don't think, ndienda ũneenea mũno isese ingĩ, but it was not right, eh? Clip ya tene ya, nĩnethĩwa ĩ mislead Kenyans na mũno Akamba. Nũndũ andũ manonaa, ikwa ngelekany'o ta Mũtongoi TV tũkapost o kĩndũ ta kĩu, nĩwĩsĩ, atei maitũ no matwĩkie. Na ĩsa ĩthĩa nĩ kĩndũ kya ũvũngũ, nĩ kĩndũ kya tene. Nũndũ isi syĩndũ sya tene, kũpost ta kĩndũ kya oyu, nĩkĩkothaa kwasya mbaĩ. So, clip ĩsu ya Mutula ndienda ũsoma, ũtũmani waku nĩmine. Ti kĩndũ kya discuss, nũndũ kĩndũ kyavĩtiwe nĩ ĩvinda, nĩ kĩndũ kya tene. Ita ngelekany'o, nũndũ ũmwe na kũpost clip ya ĩla Mheshimiwa Kalonzo wasya, 2022, ngethĩwa nĩ ũna nona nalea kwĩka ũna nona ndipost ũyu. So that is misleading the community. Na ĩndĩ kĩsese kĩseo kĩasya mbaĩ. Joseph Njomo, good evening, Erastus, ũvoo waku, Mũtongoi TV, asante, Tudor Mombasa, Stacy Kavata, Erastus kethĩa atongoi asu, Mbeere North tutakula kwa UDA na wa Mũthende, na kura tutapea Karish, DCP kila ward tutapea opposition candidate, as a punishment to serikali imetudanganya sana. Ũsu e Mbeere North. Mbeni Kĩilũ, Erastus, ngelesya atongoi asu, ĩndĩ yu kĩĩ kya wakũna kura, kũna visa ũete ũnengwe mbesa, wamina ũkũna ndwĩsa ũnengwa mbesa na bado ndwĩsa ũnengwa mbee. Kwoou andũ nĩmaĩlĩte kwĩthwa me wise mũno. We, nĩkwatie ũtũmani waku nĩwaeleeka. Kennedy Mataa, by election tuko kwa opposition ala, na uniambie hao Wakamba wanasema two term, kwani wao ni wale wa zile KKK tano? Hai, yaani, hawezi furahia uongozi Ukambani? Na nĩkũlya kwa ndaĩa we Mũtuse eũkĩte kwĩka ata Mũmbũnĩ? ona aikimwa na mavia, no nakomana nake Machakos Police ayenda kũya na atheka ia. Ĩndĩ nĩkĩ? Ndeo kambĩnĩ ya candidate woo, na kĩla mũndũ ena ũthei wa kũthi vandũ vonthe, na ĩndĩ violence yonthe nĩ ya kwĩtha ĩ condemned, eh? Twĩ advocate ya siasa sya nduthi. Nalikana by election ya Nguma Sumba. Ithyĩ ta Mũtongoi TV nĩtwomĩie nũndũ twa kĩvungo kitũ kya ngalĩ kyekiw'e ĩtheka. Yatũmĩa ũtindĩka. Ĩkio bindĩke twaumya kĩvungo, twaumya kĩvungo wa kũma Masakũ kyathi Nguma Sumba. No siasa ici. Nũndũ twĩkaa yu nũndũ wa coverage, eh. Anyway, sio syĩndũ syavĩtie. Nĩ siasa na siasa sya nduthi ti nzeo. Leviticus Ndambuki, since Kenyan politics changed, people will not repeat the same mistakes from the past, like buying voters. People will choose their leader at heart. Nĩendee nominũkĩlya maũtũmani ma Facebook nĩ kenda nose maũtũmani ma 23915 na ndiosa simũ kwa mĩtũkĩ. Alexander Kelly, Bro Erastus, by elections syaete ũnaa kĩthemba kĩĩ, nayo 2027 finals syo Kalonzo ĩmwe kwa ĩmwe kwa ĩmwe. Ũseo, Ruto, no, amwĩtĩte ĩsyĩtwa ĩla ũkwĩtwa matukũ aa, ateo ndana, nũnayĩtĩkĩlile, yambĩe na G. Na ti ayĩtwa masyĩtwa, nĩwĩsĩ, nĩwaisye Kasongo nĩ sawa, lakini ĩngĩ ti ta nesa iwa yĩtĩkĩla, so ndiweta. Nũna kie State House vaa Kitui. Bitter truth is that if Kamba community gets divided, we will not deliver, and Gachagua is straight to deliver pande ya Makuzu. Nĩ vaa Masakũ ĩmwe kwa ĩmwe. Bush the Mike, nĩ Bush from Masii, lakini vaa Athi River Town, yo divided opposition ĩmaanisha vai kĩndũ kĩseo Ruto wĩkĩte. Makĩtaĩkĩa bidii mamanthe ũsumbĩ na wa ĩtunĩ nĩw'o ũte ivaki wa vaa Kenya maitonya. Na ĩndĩ ũyũ nĩ nasoma ũtũmani wake, na ĩndĩ nĩ mũvea mũno ngalĩko ya Facebook nũndũ wa maũtũmani menyu na YouTube. Mbĩtĩkĩlei nĩsome maũtũmani ma 23915, 23915, vaa nĩ vala ũtũmaa ũtũmani waku vate ndĩvi, kwa 23915, ũtũmaa ũtũmani waku vate ndĩvi na ũtũmaa kwa wingĩ, na wĩndavya ĩsyĩtwa yaku. Vaa ndiĩthaa nene ĩsyĩtwa, nĩthaa nene namba ya simũ. Yu kwa ngelekany'o, Mũsyoka Mũlei easya, 2027 itakuwa kama 2002, Ruto is nothing but one term. Salimia MCA sana, mwambie 2027 tuko na yeye. Erastus nĩ Mũtaita Mũtinda, mũna wa Nzangathi, ũmũnthĩ Maanzo aendie vatavya Kenyans 2027 nĩ Kalonzo Foundation, nĩtwanoie nĩ bottom up, kwani kũthing'ĩĩsw'a kĩndũ tũtekwenda. Ũĩ, vai kĩndũ. We, Maanzo, tũnai nake wa kyumwa so ũmũnthĩ ndevo. Nitachagua opposition, hakuna maendeleo huku Machakos Town. Hatutadanganywa na unga plus leso plus 200 tangu 2022 mpaka leo. Ndiye anaye kunywa. Ai. O ndiye, ti ũkwela. Lakini aasya Machakos Town, mama iketĩkĩla kũthooa na mũtu ĩngĩ na leso na kũnengwa 200. Ndĩsĩ eweta ũũ. Erastus, kũũ Kĩtui kya Katũlanĩ mũtongoi, sawa, kũmanya Kalonzo ninye. Okay, yasya kũ no Kalonzo, etawa Mũtũa. Nĩ Mũe Timothy, nĩ Mwanitamu. Kũ nĩ kũ? Mwanitamu. Vandũ vetawa aneena kũũ Coast. Mwatinda ata atongoi nĩ Pius Mũtie kwa Kĩlũĩ, Kĩtui Rural, ivĩla syonthe syĩthi na opposition kwa vinya wa Ngai. Okay. Osiasya by elections, opposition. Ũno yasya, Erastus ngethesya atongoi asu, woni wakwa, alei nĩ na wĩkwatyo mwĩanu kĩvĩla kitũ no tũkwatie nĩ Joseph. O yasya olei no makwatie kĩvĩla syo Joseph Nzioka. Nĩ Alex Kyalo, MCA ako poa, hakuna mwingine 2027. Ehe. Vaa na nĩo details, noendee nokwata Max. Eras no ũla Joshua kuma Kibwezi West Mbũi Nzaũ, issue ya mbesa nĩ wo nĩyonanasya ũlũmu, ĩndĩ sisya ĩvinda ya, ayaya, we, mwaki, Kĩkamba kĩu nĩ kya ndema kĩu. Kĩkamba saa ingĩ kĩsaete thĩna we. Aya, We ta wĩkala kĩvĩla kya MCA, wĩkĩte ata Makĩndũ? Ũsu ũkũlĩtye. No one term. Kasongo one term nĩ Sami Mũthama kuma Kĩmutwa, Kaathi. Swinzomie. Tell those leaders it's not about money now. We need leaders. Ni Josephat Mailu. Pesa lazima tuchukue kutoka kwa serikali, lakini 2027, Ruto lazima aende home. Ehe. Okay. Asante. Okay, Kĩlĩlĩ Mũlenyu Makueni. Wasya wĩna shida kidogo, mawasya. Mũtongoi FM kana Mũtongoi TV, specify, eh? Nũndũ twĩ Mũtongoi TV na Mũtongoi FM, nĩ kenda ĩsaithĩa nĩtwamanya na ũthĩnĩkĩwa ũndũ vailĩte. Ekai kũikenga 27 ndavosa kĩndũ ona twenda kũ, ndinakuelewa, ndinamanya wĩ wetavya ũũ. Kũu Ngiri Nzeeni, twĩ vamwe, ĩkũmbĩ nĩ ĩseo, nĩ Maxwell Mwendwa, nganga ya Nzeeni. Karis must win for Riggy G to prove. Kavenge, tũmũkwetye nesa, kethĩa atongoi asu mũno nĩ pastor ũte Mbivilia. Ai, pastor ũsu nde Mbivilia. Mĩtambo kũu Nthongoni, Mũtitũ wa Ndei, ĩ loud and clear, 100.2. Mũnai B1 nĩko Dakas. Ũsu ethukĩĩsye Mũtongoi FM 100.2. Wĩ Makueni, no ũkwatĩthye Mũtongoi FM. To ũsu wĩ Mũtitũ wa Ndei, no ĩthukĩĩsye Mũtongoi FM. Erastus, ngethesya atongoi asu, na ndiumya mawoni makwa ĩũlũ wa maũsakũani ala mekw'o, meitha me good example ĩũlũ wa ũsakũani wa 2027 nĩ Makau Nzioka kuma Manyata Kangundo. Ũsakũani mũnini wa Mumbuni North, ũw'o nĩ kana syama ii ilĩ, UDA na Chap Chap, kĩeleelo kyoo nĩ kũleanĩla kyama kya Wiper kĩkasinde. Nĩ Pius Mwania, ngalĩko sya Kĩmutwa, Machakos. Nĩ Ndolo kuma vaa Dandora, nyie nĩona upinzani yosa ivĩla syonthe, Ruto one term. Mũtongoi TV, woni wakwa nĩenda ũmakũlya ma Gen Z mamanye maasya mwanya ũũ ma nĩ mwananchi. Ndinakuelewa, nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. Mũtongoi TV, kĩĩ kya Momboni kĩna ũsũngĩ wa national nĩ Nathan Mutiso kuma Nzoweni, Mũtitũnĩ, Ngelani Ward, Machakos. Aya, nĩsoma maũtũmani ta 10 ũu nĩ kenda nose simũ, maũtũmani mathi mũno, 10, ta mũndũ ũkwĩtwa asya, Mũtongoi TV, woni wakwa nĩenda kũmũkũlya Bwana Kilonzo, nĩenda kũmanya gavana wa Kitui Malombe, ndimwona akĩendany'a na andũ angĩ, na nĩ mũndũ wa Wiper, nĩ Paul Ndunda kuma Masinga. By-election ii ika determine 2027 handshake government yanzĩĩe kũthimwa vinya na kĩvĩla kya, yambĩĩe kũthima vinya na kĩvĩla kya Kĩambaa na Mũsambweni. Kwoou by-election ii syĩ na mwolooto wa 2027, hatusahau mambo ya finance bill na mambo ya mpende msipende by amwe ma our sitting MPs. Jose ethĩwa kwaĩ kĩvĩla kya Mũsambweni, but aĩ independent candidate, but akwetwe mbau nĩ UDA, Faisal. Haya, Erastus nĩ Kim Augustus kuma vaa Ngong, Kajiado. Kũu Ngong nĩ Kalonzo tosha, kethĩa atongoi asu nĩ serikali. Mũsulu nikiwa hapa Mũthioni, Mũthioni, kana Mũthioni. Hii ni ya Musyoka. Hai, nĩ Musyoka Muli Mũtanda. Watũkethya na ndũnaweta woni waku. Aya, kutoka Murang'a, Kandara. Sasa unateta, hujapiga simu ya setu itha tioza simu syaku. Niko na miaka 3 nikijaribu, hakuna lolote lile. Pole. Inwe no tumani usu. Unaona hiyo, sijui ni Mkamba ama ni cousin yetu wa huko Kandara. Wacha sasa nikuambie na wale wengine, na ala angĩ. Simu, baba, izi mũnosaa. Simu syĩthaa twene nũkũnĩte. Ithaa nĩ ta, nĩ mũtambo, nĩ ta system, eh. So simu, ndũkasye simu yaku nĩ tũsakũaa, kana ve ala tũtosaa simu syoo. Simu ona yu wakũna, yĩkaa nĩ ka button ke kaotino, ndiosa simu ndinewa. Yu eka ngũelesye kĩ layman's language. Vai simu teno yakwa ĩno, ayĩkũnawa tũyosa, aye. So, ala mwasyaa simu tũikwosa kwa ndaĩa, twĩnthaa tũileosa simu syenyu. Simu syĩnthaa syĩ mbingĩ, ona no wĩsĩ, ona simu ya kawaida, ũkangũnĩa simu, ndineena na simu ĩngĩ ĩyĩsolika. Kũu no the same, eh? Kũu mũndũ ũngĩ e kĩsevenĩ wakũna simu, Ya Emolika. Eka kũteta. Endeea na kũjaribu, eh? Ti sawa sawa akũni ma simũ. Aya. Mũtongoi TV, na nĩvo nũkĩte osa simũ ii. Mũtongoi TV nĩ Ambrose kuma Kĩtanga Mua Heights, nĩ ũndũ wa kũseng'ya mũno vala MCA wa Mua, Francis Ngunga, wonekie aivithũkĩa mũatĩĩi ũmwe wa kyama kya Wiper, amũmĩsya mũno, mamanye Mũmbũnĩ ya ĩũlũ mũsindi wa kĩvĩla kĩu nĩ Anthony Kisoi. Na ĩndĩ ĩsu nasoma yonthe nĩmine nũndũ nĩnoona report kana Mheshimiwa Francis Ngunga nĩwaleana na ngewa isu, na ũndũ nĩyo allegations, kũu nĩ twĩsaasya kana kĩu nĩkĩkĩkie nĩ allegations, na nĩwaleana nasyo we mwene. Maybe nĩtwĩtha tũimanya through sheria tũmanye kana nĩw'o kana tiw'o. Mũthenya wa kũkũna kura, kwĩ mbainengawa ĩsa, Akamba maikũnaa kura, vai vata wa kwosa kura ũteũkũna. Mũlũngye ngalĩko kya Machakos. Ũsu yasya wosa kura kũna, in short. Nĩ kyuu kuma Tala wa ũsakũani ũũ mũnini ndikwona ũtonya ũkiita kĩvĩla kya SKM nũndũ no kwĩthwa ũla wa Wiper manenganĩte ate mũtongoi ũtongoi, kwoou maeke kwĩa andũ eti kũniai kyama. Aya Rastas, ukoaje? Wiki hii yoyote niko poa, niko mzima, Mungu ni mwema, ametulinda mimi na familia yangu, alafu niko na wiki mbili. Ukiwa usomi ujumbe wangu tena, sijui kwa nini. Ni Jacqueline kutoka Gategi, Mwea. Nimeshukuru kwa kuwa ulimsikiza Lois kuja, ulimshikilia Lois kuja kumpumzisha babu yake. Aya, na nani, anaitwa aje huyu? Huyu amesema anaitwa ni Jacqueline. Shukran kwa SMS yako, lakini sasa ungetuma chenye ulikuwa, ungetuma mchango wako, ningesoma sasa. SMS hukuwa mingi, rafiki yangu kutoka Gategi, huyo ni mmoja wa wenye, I think ulikuwa kwa hiyo mazishi, huko kwa kina Lois. Lois ni director wangu, so singekosa. Lois ndiye director wa Ikumbi ya Siasa, na leo tuko na Kelvin, ni msaidizi wake. So Lois anarudi kazini kesho. Tulipumzisha babu yake on Friday. Sawa sawa, watu wa Gategi. Shukran sana. Tusome motũmani elĩ nose simũ. Nĩnasoma ũtũmani waku. Kati sũvĩa masaa tũsome ũngĩ. Ambrose ũtũmĩte motũmani maingĩ we, katwose ũngĩ. Paul, salimia wageni sana. Nĩ ngalĩko sya Kibwezi 42. Kibwezi ve vandũ vetawa 42? No kwĩtha no masyĩtwa local. Ndaaĩw'a nĩ Syondua na maybe 42 ndaamĩw'a. Hii mtihani wa 2027 umana na ũsakũani ii tu. We, tũkwĩka oyu. Oi. Okay. Aiee, nũndũ isio imwe upinzani makoywa nĩ ila ing'ei sya UDA, Joseph Mũtĩsya kuma Kyangala Mũkaa. Twose simũ yu. Aya, twose simũ, twose simũ. Kelvin, are you ready? Aya, ndũnenge simũ yu. Enda ĩsaithia maũndũ nĩ metha me sawa sawa. Yeah. Ĩĩ, aya, na wĩmbĩtĩa mũndũ ĩ, etawa ata? Mbengei. Mwĩ Mbengei oke, nĩ kenda ĩsaithia maũndũ nĩ maĩla, na mwendetheesya na kĩw'ũ. Aya, nenge simũ. Ende mũthesya ndũkaseng'e, tũkũnĩte ũu, nenge. Tũkũnasyo ũu, tũsongete ũu. Ehe. Twĩna simũ kĩsevenĩ? Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩ wasemba, kana? Yes. Ĩĩ, nĩneena nao. Nĩneena na Sengwa wa Ngovi, kuma Mombasa. Ayo. Ngovi, Sengwa wa Ngovi, kuma Mombasa. Kevo, Kevo ndio mwĩw'a. Simsikii. Ndio mwĩw'a nesa. Nzyaĩsye. Mũmbũnĩ mo North mwa ndyĩsĩ, mambo ni one term, Charles Katua Muya. Nĩeteele simũ isu ĩseũvw'e, Kilonzo ako wapi to give him mbuzi yake? One terms kuzombo. Titus Mbindio, Kilonzo leo hatuko naye, tulikuwa naye last Sunday, eh? Erastus Ketheka, na ũikethya atongoi asu, nĩ ngalĩko sya Qatar, asu nĩ nzomie. Ruto nĩwe wĩsĩ thĩna wa Ũkambanĩ, baba ni Ruto. Justus Mutiso. Aha, neteele simũ. Neteele simũ nĩ kenda wĩsaithĩa. Nĩ, Hello, Mũtongoi. Hello. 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 Yes, habari ya kushinda? Nĩneena nao. Mũthoki kuma Tala. Mũthoki kuma Tala? Ĩĩ, karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Hello. Ĩĩ, wĩasya ata? Nĩ Mũtongoi TV? Ĩĩ, nĩvo vaa nũvikie. Oh. Ĩĩ. Siasa sya Ũkamba na asyai. Ĩĩ. Andũ, ti sya ũthima Kalonzo ũndũ ũkoka 2027. Twĩna right ya ũkũnĩa ũla tũkwenda vaa nthĩ, but Kalonzo ekale esi kĩvĩlanĩ kyake kya 2027. Okay, okay. Kwoou kĩvĩla ii sya nthĩ matweke tũkũnĩe ũla tũkwenda, ti lazima mũndũ wa Wiper. Aha, kwoou mweke mũkũnĩe ũla mwenda, eh? Ũla tũkwenda, ĩĩ, lakini kya Kalonzo, ti atĩ nĩ kũthima Kalonzo. Ĩĩ. Thank you so much. Aya. Wasya umĩte Tala? Ĩĩ. Asanti. Aya. Okay. Twose simu ya kelĩ. Ũsu yasya vaa nthĩ, maekewe. Ũsu nĩ wasemba. Kwa ala mwasya simu yĩlĩ, tĩosaa simu yenyu kũna. Mwasya na myaka 3. Simu syĩnthaa syĩ mbingĩ. Kũu ndũkese ona ta tũleaosa. Hello, Mũtongoi. Hello. Hello, Twasiai. Mawĩo wa Tito watinda ata? Ũũ tũtindĩte nesa. Ngalĩko sya Ngĩĩnĩ. Ĩĩ, nĩ kũseo vyũ. Na itũ vaa Masakũ twĩ sawa. Ĩĩ, yu kĩvĩla kĩĩ kya Mũmbũnĩ. Ĩĩ. Nĩona kĩthima andũ ma Masakũ. Kĩthima ũla waĩlĩte ĩmbe mũtongoi nũũ? Ndiona kĩ nũndũ wa tatolisya Kawaya evu, Mũtũa evu na ngavana evu. Ĩĩ. Andũ asu ĩmo meũvindya noito. Ona thi ũkũya ũlũ. Kĩna tatokĩlilya nĩo noito wĩthimanwa nĩ Wavinya na Kawaya na Mũtũa. Ũla ũtonya ende na ũkyeni Masakũ nũũ? Ĩĩ. Ĩĩ, na ĩndĩ ndikwĩa ĩ. Ĩĩ. O ũmanye ithyĩ ĩthaa nĩ Kenya. Ũlũkya niĩ cash crop. Ĩĩ. Nũndũ wa tatolilya, kũu kwitũ ĩnoonie kĩtĩsĩ ngania. Ĩĩ. Ĩndĩ kũikya. Nĩsyavĩndũiwe. Ĩĩ. Na weethĩa ona andũ aingĩ vaa maendete, endete ũkũna kula, measya mai ambothi, maithi ũkũna kula matonete ala meũkũnĩa. Ĩĩ. Nũmanya isu nĩ mbesa. Ĩĩ, nĩ kũtunĩvw'a. Kwoou kwĩawa mũthei nde ngethi. Na kĩkũkwĩw'a ona, vai andũ matanenganaa mbesa. Na mbesa nivĩndũaa kĩla kĩndũ. Ĩĩ. Kwoou twĩsũvĩanĩa mbesa. Ĩĩ. I mbesa nikatwaĩsya atongoi. Ĩĩ. Ĩĩ, nũndũ ĩnĩsĩ mbesa ĩsĩ, mbesa nĩ imwe thũku mũno, na ndikwĩa o Ruto no wĩyũmbanĩtye kĩ mbesa. Aũme angĩ malea ĩyũmbany'a ko mamanye kĩ mbesa nineenaa mũno mbee wa kĩndũ kĩla kĩngĩ. Na nĩngwona mbesa ikaawa nũndũ ĩnĩsĩ mbesa ikatũmĩka, na mbesa niũtũmĩka, na nĩwona change kĩnene mũno. Ĩĩ. Twĩ ĩmwe. Thank you so much, Mawĩa wa Tito. Twose simũ ya katatũ, simũ syũkĩte nesa yu, maũndũ me sawa sawa. Twose simũ ya katatũ, tũkosa simũ itano mũonza vandũ vu twĩtha tweka nesa. Mumbuni North Ward will get a MCA Anthony Kisoi. John Kasimu. Hello, Mũtongoi. Ĩ, bwana Kĩvuku, watinda ata mwa? Nesa mũno, Jackson. Nakwa natinda nesa ĩ. Kiambu mwĩ sawa? Kũũ twĩ sawa, mwana wa nta. Karibu ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ, twĩ vaa ĩkũmbĩnĩ. Ĩĩ. Ndyakũkethya mũno mwana, nakethya atongoi asu me vu. Nĩtwosa ngethi. Twakatheka. Nĩĩw'a kĩndũ kĩkũnĩtwe nesa, nĩngwĩw'a mũyo nũndũ maendee kũelesya. Ĩĩ. Na ningĩ kĩtoo kyo kĩ wasya. Kĩ wasya. Ve ũndũ kĩwetaa kyo tũtakwĩvithoma, na o tondũ ĩnakwĩie mũthenya ũngĩ, tũneeneaa ngewa ya ũkavila, tũkwasya ũkavila ũthele, lakini ũu nĩ kĩvyaa kĩla twĩtaa Kĩswaili kidonda ndugu, kĩtau kĩtavoa. Ĩĩ. Ĩĩ, yu vau tũvesa tw'o no tũlekasya, lakini Ngai natũtethye wĩthĩe o na twanengwa tũvesa twaya yu. Ĩĩ. At least no wasakũa mũtongoi ũtonya kũũtethya. Nũndũ tũisisya o ta vaaya ngazetinĩ ĩla ĩnawetete ũla ũndũ wa mũthembe otilie. Nũkwĩtinĩthya nesa, ona ũtakuwa vandũ kavathi. Nũnonie amba ũmangũla mbesa isu syingĩvĩte. Na yu mwĩsyoka ingĩ no tũka mbeinĩ. Isu no Singapore twendete. Kwĩ thĩna, kwĩ thĩna kĩthũku kũu, nyie ndienda ũneena mũno, na ndikwasya siasa ii atĩ by elections ii twĩthima vinya wa Kalonzo. Kalonzo kula syake syĩvo, isu twavingie nĩ syĩvo, kwĩ kw'o na kwĩ kweũ. Syĩvo. Nĩtũkũna kula ũndũ vatonya mwa. Thank you, thank you. Nĩ mũvea mũno mũndũ ĩ, Jackson. Na mwĩkwatĩĩa kwĩ atongoi asu nĩngwĩw'a mũkũelesya o nesanga. Asante, eh? Sawa, asante. Aya, twose simũ ya kana, twose simũ ya kana. Kũna simũ etha ndo simũ yaku ĩlika, yu kũna nĩkũlika yu. Jaribu biũ. Hello, mũtongoi. Hello. Wakũna simũ neena. We, nĩsĩ kwĩ angĩ makwetwa jaribu kana nĩkũlika. Nesa ĩthĩu. Nĩlika. Hello, mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Wĩnena na Masala kuma Ndungune. Ĩsu yĩva? Hello. Hello. Ai, wazi. Hello. Umĩte va? Hello, mũtongoi. Eka kwĩyĩthukĩĩsya. Nena Masala, wĩna Masala James kuma Ndungune. Kula ila ikatuma tũmanya kĩvĩla kya ũsumbĩ nĩ kĩva kuma Mbeere North. Mbeere North. Ndiĩthukĩĩsya nĩneenete naku, nĩwe ũtombĩthukĩĩsya. Nĩkũ tũkwĩthukĩĩsye? Ĩĩ. Ĩĩ, lakini eka mute TV. Kalonzo tosya 2027. Asante. Aya. Tafadhali mũsyaĩĩsya kana mwĩthukĩĩsya, wakũna simũ mute TV. Twĩw'ana o nesa. Nĩwona ala makũna simũ ma mbee me twaĩw'ana nesa. Ti sawa? Mute. Director wakwa nĩ kĩnyosi nĩwenza na waema mute. Aya. Twĩna simũ ĩngĩ ya kana. Hello, mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Dominic kuma Mombasa na Kendani. Karibu sana Ĩkũmbĩnĩ. Mombasa mwĩasya ata? Mombasa twasya no one term. Yĩ. Atongoi asu masoo manena nesa. Ĩĩ. No tũmanthĩa mũthama atũtavye oeva. Nĩtũũmanthana nake. Ĩĩ, kũu no one term. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante, kethanya Mikindani. Aya, ni sawa. Aya, na Mishomoroni ukifika huko. Simũ yake anata ya katano kana ya thanthatũ? Hapana. Actually, ya thanthatũ. Hello, mũtongoi. Hello. Nĩnena nao. Kũneena na Mwanya Pius. Umĩte va we? Umĩte ngalĩko yĩva? Mũtongoi gani? Nĩye no nĩ mũtongoi nũvikie. Wamini. Wakũna simũ neena, wĩtha TV-nĩ. Hello, mũtongoi. Osa simũ syenyu syonthe syoo. Hello, mũtongoi. Na yu na wakũna simũ no ye moneena ĩ. Na nakola osa simũ mwĩasya ndiosa simũ. Mwenda atendi. Hello, mũtongoi. Hello. Hello. Nĩneenete nao. Ai, ai, ai. Makwatie ata? Tafadhali, etha nĩwĩsĩ nũũkũna simũ ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Nĩvyo wasya wa TV na radio. Na wakũna simũ ũineena. Ĩkenda tũnengange mwana. Hello, mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Hello? Hello? Kelvin, nenge ũngĩ. Ka tũjaribu ingĩ ilĩ. Ilĩ itatũ. Sawa. Hello, mũtongoi. Hello. Nĩneena nao. Wĩneena na John Kioko. Umĩte va? Kuma Masinga. Karibu va ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ĩĩ. Aha. Nĩasya atĩĩ. Ĩĩ, weta. Yu kũu Masinga kwa nĩ one term. Ĩĩ. Na twĩkũlya atongoi asu mevu-ĩ. Masisya siasa ii syĩ vaa Mindonĩ Mũmbũnĩ. Ĩĩ. Aũme aa ma UDA na ma aka Mũtũa-ĩ. Ĩĩ. Nĩmeũka kweli, matuma akili syoo. Aya ya kelĩ. Ĩĩ. Twasya mũndũ ũkwĩtwa Kasongo vaya, ona kaĩ nũkũlĩsĩtwe iyo ĩtwa president. Nĩwakengia andũ. Na atwĩa atĩĩ, atw'ĩka president, after 24 hours, akembwa aseũvisye ndemu ya Kimilili. Ĩĩ. Na atwĩa ndemu ya Thwake, nayo akamĩmina nthĩnĩ ya myei 3. Ĩĩ. Syĩndũ isu nĩweekie kweli, kyo ũvũngũ ũtũkengaa mũndũ. Okay. Ĩĩ, ndiasya mwendee nesa, no ikethya atumĩa asu. Asante. Na nĩ one term. Hello. Yeah, thank you. Hello. Ĩĩ, hello? Ĩĩ, nĩ one term. Ĩĩ, nĩtwakwĩw'a. Ĩĩ, na ũikethya atumĩa asu. Ĩĩ. Twaketheka. Na itũmanthĩa mũmbunge wa Masinga. Nake oke ĩkũmbĩnĩ ya siasa tũmwĩw'e Masinga ya siasa. Sawa. Ona kaĩ tũyĩsĩ mũũngamo wake. All right. Ĩĩ. Aya, Kelvin, nenge simũ ĩmwe kana ilĩ tũmine. Etha wĩna ilĩ ete, etha wĩna ĩmwe ete. Hello, Mũtongoi. Hello. Ĩneenete nao? Nĩneenete na Kĩtheka wa Nguthu kuma Mũtitũ wa Ndoa. Mũtitũ wa Ndoa kũũya Kitui East. Hello, Mũtongoi. Nĩngũkwĩw'a. Nĩneenete na Kĩtheka wa Nguthu kuma Mũtitũ wa Ndoa. Ĩĩ. Ũkwa mheshimiwa. Yes. Enda ũtwĩthĩe nĩ mwathimba na ava kwĩthĩwa kũndũnĩ. Tũmantha na ĩngĩ nĩ makomane na mheshimiwa Mũlingi wa Mwingĩ, nũndũ malelũ ma Kitui monthe nĩmathũkie. Mathũkie? Ĩĩ. Aya. Na manzomete ku na one term, kũu nĩwe neenete Mũtitũ wa Ndoa. One term. Ĩĩ, one term Mũtitũ wa Ndoa. Kethany'a mũno Mũtitũ wa Ndoa. Aya. Ĩĩ. Nĩ Kĩtheka wa Nguthu kuma Mũtitũ wa Ndoa. Thank you. We, ĩĩ, kweli. Mũtitũ wa Ndoa twĩ vaa vaasa vĩte. Aya, nenge ya mũthya yu tũmine. Hello, Mũtongoi. Hello. Nĩneena nao? Nĩweta ndenda ũweta syĩtwa nĩ vaa Mũmbũnĩ North. Sawa, no vai thĩna no ũneene. Nũndũ ve na kaũ mwingĩ. Ĩĩ, neena tu nũndũ wa security issues. Yes. Yes. Yu vaa Mũmbũnĩ North. Siasa sya nĩvyũvie vo. Na ve kĩndũ kĩmwe twamba ũconsider. Like ta manifesto ya mũndũ. Yes. Nũndũ yu, ve ũndũ mũtonya kwasya nĩtũũsakũa mwana ũũ nũndũ nĩ wa kyama kĩla ene kĩkwĩtwa kya ũsũvĩa mbaĩ. Na yĩtha nde na manifesto. Aya. Nĩmũtonya ũsakũa mũndũ ũngĩ mũkwasya ĩ mũndũ ũũ nake nĩ wa kyama kĩla kĩ silikalĩnĩ. Ĩĩ. Nĩ ĩ silikalĩ ĩtũũmĩkĩa. Yu yĩthĩa vaa nĩvaetie kaũ mũnene mũno. Ĩĩ. Ĩndĩ syama ila syũkitĩte vaa Mũmbũnĩ North no ilĩ. Ĩĩ. No Wiper na Chap Chap. Yes. Isu nosyo siũngamĩte. Kyo kĩla twenda kwasya kya Mũmbũnĩ North. Ĩĩ. O tũitindĩe o matũngĩlĩĩla. Tũkũne siasa sya mũuo. Yes. Nyie nũndũ yu mũlengo ũla nĩĩ nĩmulĩkĩtwe mũno vyũ. Ĩĩ. Kwoou twasya tũkũne siasa sya mũuo na tũikatate kwĩtha na kaũ. Yeah, nĩkyo nĩ kya muhimu sana. Ĩĩ. Thank you so much. Aya. Aya, kethany'a Mũmbũnĩ. We. Sawa, Kevo tũũngamĩsye vu. Ti o mwewe. Vala vavikĩtwe Mũmbũnĩ North. Kana wĩna simũ ĩngĩ? Ah, sawa, asante. Asante sana akũni ma simũ. Nĩkwatĩ ũmũnthĩ nosa simũ mbingangĩ. Na etha yaku ĩnalika, ndũkese ndũla mũtĩ. Masaa matwĩtĩkĩlwa vika vau. Na etha ndinasoma SMS yaku, the same. Lakini nĩsĩ nasoma SMS na nosa simũ 90%. Mũndũ osete 90% ndethaa avĩtie. Ona by election syũkĩte mũndũ osa 90% ti ũwĩ. Kana nĩmwendaa nĩkũne 98%, 96% sya Samia Suluhu. Samia Suluhu syake kwĩ anosi almost syonthe. Nĩwewe Mũmbũnĩ North mũsyaĩĩsya ũsu wakũna wa mwisho. Ĩtũ yaku maũndũ ĩmavyũvie, mũrengo ũla wĩ wamulĩkĩtwe mũno na ĩsyĩtwa ndetĩkĩlwa weta kĩsevenĩ. Ĩndĩ siasa sya mũuo nĩsyo sya vata. Na nĩwaweta wa manifesto, ũndũ nĩ ngewa ya manifesto, ũndũ wetie. Manifesto nĩmatesaa mũndũ mũno. Kwoou ũsu nĩ mũndũ waelesya nesa. Anyway, yu tiwa mwew'e nĩ nthĩ. We makũlyo kauta mawetiwe, twĩambĩwe naku nĩ tene kana twĩthwa ũla we mũsumbĩ. Ve ĩkũlyo nĩkũlilw'e, na naandĩka vandũ. By the way, ũtanamba endeea kidogo, ve ũtũmani wĩ vaa woola, nenda kũsoma nĩ kenda wĩsaĩthya nĩmwakwatanĩsya ĩmwe. Fahari wawili wakipigana, nyasi ndio huumia. Going forward, nyasi imekuwa refu and maybe politics might not be the usual business as before. Citizens are determined to measure leadership against performance, not performance in quotes. Hashtag Kitise 001. Ona ũsu umĩte kũya Kitise. Kitise Makueni tu? Kitise Makueni. Endeea no. Ve mũndũ nĩwakũlya kana ũndũ Wiper yosaa ivĩla sya Ũkamba. Ĩĩ, nĩw'o. Kana kĩu nĩkĩo determine kana Kalonzo akosa kĩvĩla kya ũsumbĩ kya Kenya. Nenda ũsũngĩa fairly. Nasye, kwosa kwa ivĩla sya Ũkamba kwa Kalonzo Musyoka, kyama kya Kalonzo Musyoka Wiper, isu nĩ local politics. Na there is no way itonya, kyu kĩtonya determine kana naw'o Wiper ĩka scoop ivĩla countrywide. I'm just being fair, na ũsu now'o ũkweli. Kĩla ndonya kwasya nĩ kana ĩ United Opposition, one, nĩ ũtegemea mbee makamba kũnenge flag bearer ũũ. Very important, ĩkanengwe ũũ. Na pia ndasya, nĩvekwĩtha ve wĩa mwingĩ mũno wa kũna. Kũu mo meyũmbany'e kana United Opposition yĩyũmbany'e kũpambana na serikali. Na maikĩa strategy syonthe, ũndũ vatonyeka. Nũndũ wa wĩse kwĩthĩa nĩ ma scoop ivĩla syonthe. Yes. Kana majority. Nũndũ in fact, mũtongoi w'onthe wa siasa apĩtĩwa nĩ kĩndũ tũkĩta simple majority. Ĩkũlyo yuyu, I think ĩnasũngĩa. Na ndasya pia, ala methukĩĩsye nesa, na ndĩneena Ũkamba, twĩ aanĩku. Ona vailu, nũndũ nĩ katika mbunge ya Makueni County. Na in fact, Wiper, ithyonthe twĩthaa twĩ 48 of us. Both elected na nominated. Elected methaa me 30, twĩ Makueni County, ithaa na 30 wards. Kũu elected members twĩ 30. Yes. Na nominated nĩ 18. Kũu total itũ twĩ 48. Ĩndĩ yu Makueni, wĩsĩ Makueni yo, yu Makueni yo ngome ya Wiper. Yes. MCAs ala me mũlengonĩ wa Wiper nĩ 24, na MCAs ala me independent na mĩlengonĩ ĩla ĩngĩ pia nĩ 24. Makueni County. Nusu. Nĩ 24, 24. Twĩ nusu nda. Aya, wasisya kwĩthukĩĩsya, Machakos na Kitui mambĩĩa kũaanĩka tene. Ũsu nĩ ukweli. Na pia ona nenda kũnengana ũsimbo example ya, nĩmũkwona, paa Mũmbũnĩ, keka Akamba nĩtũkwatanĩte, wĩsa kwĩthĩa Akamba onthe, ona maendeleo kya kwĩthete vo, embani to support Wiper. Nũndũ yu Akamba inawe kuma tene twĩthaa atongoi twaanĩkĩte nawe. No nase towards, twende towards 2027. Wiper leader Kalonzo Musyoka aĩte kũmantha ũndũ ũtonya kũconsolidate leaders league syonthe sya Akamba. Kwesa kwĩthĩa Akamba onthe nĩmetha mate confused, nĩmekĩa kura syoo nthũngĩnĩ ĩmwe. Kĩla kĩngĩ nĩ ve kũlya kũlya, po mũndũ aweta na kindi kwenda ũnena mũno, vaa nĩ ve mũndũ wasya ĩ, kuma nasakũa nĩkĩta ta Makĩndũ. No nasye syĩndũ sya Makueni County syĩthaa syĩ katika, nĩ digital, syĩ katika mitandao. Ndiweta ithima, like, I'm doing my fifth borehole. Barabara ndemete, I think ni around the 18th. Barabara kuma nalika. Mamulika mwizi, street lights, bursary neng'aisya over 11 million, itaanenganwe before for 10 years. Inye nietie bursary Makĩndũ, as MCA. Hospital bills I'm paying daily. Iko ũsu akũlyu, no nĩmwĩe, aende asisye katika mitandao, asisye kuma 2022 nĩkĩte ata. Okay. Na no nĩmwasue ngamwĩa syĩndũ ila nĩkĩte kuma 2022 in 3 years. Nivĩtũĩte pyũ syĩndũ ila syeekiwe nĩ the other two mheshimiwas. Okay. Na nasũanĩa 2027 nambatanĩte kĩvĩla kya MP, na nũndũ wa small elements, although ndinamba kwamba decide. Sure. Ĩndĩ ndonya kwamba ũsyoka, ngamba ũsyoka kĩĩ, nĩ kenda asu makamba, lakini no ngũmanya. Kandi isu tũkaneena ĩvinda yavika. Kĩla kĩngĩ, ĩnĩwe nakũlw'a nĩkĩ Malombe ũtaendaa na Wiper. Ndiu ndisũngĩa, ndi wa Kitui, na pia kĩla mũndũ ethaa na nini na reasons syake. Na ndwĩsĩ kana nĩkwĩtha nĩmaendaa kana mayendaa no kwĩtha. No, we maendaa. Nĩwendaa we. Na maybe ĩkũlyo ya mwisho nĩenda Innocent asũngĩe. Yĩĩ ya kũlwa ya kana UDA na Maendeleo Chap Chap. Ve mũndũ akũlya, we twĩthukĩĩsya, nĩmeũkwata ivĩla isu. Nĩmatonya ũsinda. Nĩngwenda, ũsu nũndũ wĩtwa vaa Masakũ. No kũsũngĩa ũsu. Nĩngwenda ũsũngĩe ĩkũlyo yĩu. Thank you. Yes. Ũtanamba ũsũngĩa Enoch Mutua akĩra, sasa leo maswali na waheshimiwa umelete, mko sawa sana. Then mnachambua siasa kutoka chini hadi juu. Kwanza huyo wa kwetu Mwala anaelewa siasa za local to national, ako sawa kabisa. Enoch Mutua nazo manike na ngũnengelelye lingilea. Asante, Enoch. Eka nasye, na twaweta, twasya, vaa Mũmbũnĩ North, nũkwona o national politics iyũka into play, lakini nĩnasya kana pena local dynamics mbingĩ mũno. Pena local dynamics mbingĩ mũno, na of course, Kalonzo Musyoka nĩwũkĩte vaa, Honorable Kalonzo Musyoka nĩwũkĩte vaa mavinda kadhaa, na twaweta kana governor wa vaa Masakũ, mũkumye mama Wavinya, nĩ governor wa Wiper. Kwoou no mpaka akekĩa vitii mbingĩ mũno, nĩ kana kĩvĩla kĩĩ adeliver kya Mũmbũnĩ North. Okay. Na Kalonzo e katika united opposition, no mpaka akonany'a ushawishi wake. Akonany'a ushawishi wake kana ena support kuma katika grassroots level. Nũndũ you can imagine, akosa kĩvĩla kĩĩ, wĩsa ĩthĩa no meũkũlany'a makũlyo. Ketha ndũna deliver kĩvĩla kya Mũmbũnĩ North, twĩ kũ-endorse ta we flag bearer witũ ata. Again, Maendeleo Chap Chap, nĩwona nĩmekĩĩte vitii mũno, nũndũ wa nĩmo kĩvĩla kĩĩ manaĩ nakyo. Mũtũtia Mheshimiwa Kavũ aĩ wa Maendeleo Chap Chap, na nĩwona nĩmeasya matũngĩwe kyaũ, matũngĩwe ĩthoka yoo. Ĩ, nũndũ nĩ kĩvĩla kyoo. Again, UDA ta kyama kĩla kĩsumbĩkĩte Kenya, nakyo nĩkĩenda kwĩtha na footprint vaa. Na ĩkyo kĩtumi wona Mheshimiwa Kawaya na andũ ala angĩ ma UDA nĩmekĩĩte pitii mũno. Lakini ĩla naweta again dynamics, wosa Harrison Wambua aumĩte area ya Kasinga. Wosa Mheshimiwa Mutua Misi aumĩte area ya Mung'ala. Wosa Anthony Kisoi wa Wiper aumĩte area ya Ivumbuni, ngalĩko ya ĩtheo Manza. So, nĩwona o wasisya dynamics, Mindo Mung'ala na Kasinga nĩsyo polling stations ila syĩna akũni ma kula aingĩ mũno. Mung'ala thĩna over 3,000, Kasinga thĩna over 3,000 voters. Na this being a by-election, nasya mwaka wa 2022, kula ila syakũniwe vaa syaĩ 8,000. This is a by-election, ĩ voter turnout no mbaka yĩthe yonthe. Kwoou we are looking at mũndũ ũla ũkũvikya kula 4,000 nĩwe ũkatw'ĩka MCA wa vaa Mũmbũnĩ North. Nĩwe ũkatw'ĩka MCA wa Mũmbũnĩ North. Kwoou wasisya the local, na nakwĩa kuma 2007, nũlilikana ĩla vasakũĩtwe mama weetawa Ndukũ, vesa ũsakũa Mũsekũ, vesa ũsakũa Kavũũ. Andũ asu onthe, o wasisya vala masakũiwe, nĩkũũnenga direction ya pattern ya Mũmbũnĩ North ĩvw'ana ata. So, as we stand today, kĩla mũndũ ena chances. Kĩla mũndũ ena chances, na ve dynamic ĩngĩ. Ĩla twasya twĩtũmĩa voter register ya 2022, na wĩsisya o dynamics sya age, o ũndũ ũla andũ ma vaa Mũmbũnĩ no nĩmethukĩĩsye o meũweta. Issue ya ĩkanisa nĩ kũewa ngelawa mũno. Ĩkanisa ya AIC nĩ very dominant area-nĩ ĩsu. So, pena dynamics ila syũka to play. Okay. Ve mũkũni ũngĩ wa simũ waelesya ũvoo wa issue ya manifesto. Nũseo mũno akũni maitũ ma kula pia masisye mũno ũ mũndũ ũla ũkwĩtya kula we nũũ. Twekosisya eĩtĩĩw'e naaũ. Nũndũ kĩvĩla kĩĩ, as much as nenge nĩtũkwasya nĩ kĩvĩla kya mbaĩ, twĩkũnĩa mbaĩ, nĩtwaĩle ũsisya yo Mũmbũnĩ North as entity. Nũndũ for the last 2 years methĩĩtwe mate na representative. Ve maendeeo moo masyokete na ĩtina mũno. Nũũ ũla ũtonya kũka vaa katika assembly ũkesa ĩthĩa no a catch up ĩvinda yu thĩtĩĩlilwe? Ĩĩ. Thank you. Tũtaminĩte, hi Erastus, nĩ ũtavya siasa ivyũvĩte. Vaikinyĩka nthĩ na ndũkole finals nĩ 2027. Ũkethĩa atongoi asu onthe, syĩtawa Maweũ, ngalĩko sya kũya Mbooni, kauntinĩ ya Makueni. Na ĩndĩ atongoi, nĩona masaa maitũ no masemba, nĩ midnight past, na ĩndĩ yu, tũvikĩte vu, tũvikĩte o vandũ. Mheshimiwa Details, yes, tyo ngũnenge mwanya ũkanena ndeto syaku sya mũthya, tũimina ĩũlũ wa ĩvyũvĩ ya ũsakũani mũnini. No, na any other issue. No, nasye yu, o ndeto syakwa sya mũthya nĩ kana nĩngwenda kũneena na nini na Akamba. Akamba nĩmatavye nĩme, tũendee na by elections na pia, kura ila ingĩ syũkĩte nĩ kana, atwasisya data ya 2019 ya census. Na kĩndũ kĩĩ ndemaa kũweta, ona ĩla nĩ na forums ya kũya mũsyĩ. Wĩthĩa kana, andũ ala maĩ 18 years and above, 2019, ũu nĩ myaka 6, maĩ 2.2 million. That is Ũkamba. Nũndũ Makueni yaĩ around 592,000. Kitui yaĩ na around 692 pia, 692,000 na 136. Na Machakos yaĩ 958,000. Almost a million. Yes. 18 years and above. Kwoou akũnesa kwĩthĩa nĩ 2.2 million Akamba ala me 18 years and above, 6 years ago. Ĩla data ya SHA ĩnakũnwa last year, 2024, Akamba ala me na 18 and above, ala matonya kũregister SHA me na ivandĩ, ĩna around 3.3. Ĩsavu ya kũna, na nĩona between oyu na 2027, nĩtonya kũ rise to around 3.4, 3.5, 3.7. Lakini wasisya Mũkamba ũla registered ta mũkũni wa kura nĩ around 1.67 million. Twasye around 1.7 million. Isu itwĩ ata? Yaani Akamba nĩtũtonya ũneena mũno ũvoo wa kũsupport Kalonzo Musyoka na Erastus nĩngwĩie after Kalonzo no kĩndũ kĩ laisi nĩwĩsĩ mũnene witũ wa Ũkamba ũyu nĩ Stephen Kalonzo. Na yu ũla ũkĩte ta yu kingpin wa Akamba, etha eĩtwa Steve Kalonzo. Kwĩ vaiketha vena confusion mbingĩ. Tumo Stephen Kalonzo, to Stephen. To Steve Kalonzo. Tũtwĩte confusion kũla kwĩ Akamba. Nakwa ndienda ũtongoesya Akamba vate na kura. Kũu kĩndũ kĩĩ kyonthe nĩwetaa ndasya, Mũkamba w'onthe aende ose kura. Vatonyeka 2027, twasya katika data ya IEBC, nenda ngona Akamba twĩ at least 3 million. Kuma 3 million and above, ala mosete kura, including agencies tũweta. Cha mwiso, katika malfunctions sya, katika malpractices sya ũkũni wa kura, kĩmwe pia nĩtwaweta ũvoo wa kũwa ivandĩ, andũ maiketĩkĩle ivandĩ syoo itiũwa, andũ makũnwe kura kwĩanana na manifesto moo, na pia leadership. Nũsĩ, no manyaa, na nĩtavasya andũ makwa ma Makĩndũ kana there is a very great difference between leader na politician. Yu twanangiwe na andũ onthe matata matw'ĩke politician. Lakini ũkasisya ũtũmĩte metho maku ma nthĩnĩ, nĩwaĩte kũsisya ũkethĩa ũũ nĩ leader na ũũ nĩ politician. Ũũ nĩ nguni, atũmĩa, yani, ũnguniship wa kwenda kwosa kĩvĩla, but ũũ nĩ leader. In fact, tũsyoke tũvoye. Na pia tũsisye, tũsisye na itho yĩngĩ ya katatũ. Andũ aa mekwĩtya kura. Ona mũndũ ayĩelesya manifesto make, sisya kana manifesto mbee nĩ realistic. Kũu, ĩla ndonya kũtembea Akamba nĩ kana, sisya wĩse kwĩthĩa nĩtwasakũa leaders, eka politicians. Then, ĩndĩ ya mwiso vyũ, ũvoo wa siasa sya violence, ndi support ya, nũndũ yu violence nĩetae mwanĩko, na pia wĩse kwĩthĩa andũ metha me confused. Tũsisye tũ desist kuma siasanĩ sya violence kana kaũ. Na tũkũna kura nesa, nĩngũwishia andũ ma, especially ma Mũmbũnĩ, masakũe mũtongoi woo kwĩa nũndũ andũ mekwete, atongoi asu mekwete manifesto moo, na maisakũa mũtongoi, maikasakũe politicians. Asanteni. Yes. Yes. Yeah. Asante. Makĩndũ Kĩboko twa andũ ward. In fact, nĩyo the largest ward Makueni County. Asante. Nenda o kwambĩĩa na vala Mheshimiwa wawetela ũvoo wa kũthuthya Akamba. Twĩthwe twĩ aggressive mũno katika ũkũni wa kula. Nũndũ tũtena i numbers. Nũona ĩla vaya Mount Kenya, mo meigamba na tũtanesa ambĩĩa, mo mena 6 million. 6 million, in fact, Riggy G aingĩ nũkwetwe syama sya kathĩa na 8 million. Kwoou, i numbers nĩ very important, na twĩ nasyo. no kwĩyandĩkĩthya na kumĩla tũkũne ii kula. Number two, Akamba twĩ confined Masakũ, Makueni na Kitui. Twĩ aingĩ mũno vaa Ilovi. Ilovi actually we, no tũ afford kwosa Embakasi South, na no twose Embakasi East. Vaya kwa Babu ve Akamba aingĩ mũno. We can afford kwosa ivĩla vau. Na ĩndĩ pia at the ward level. Wathi vaa Mukuru kwa Njenga, wathi vaya Mathare Valley, wathi Kibera, ve Akamba aingĩ mũno. Wathi Kariobangi, ve Akamba aingĩ. Ivĩla sya wards, sya MCA, Nairobi County yĩ yoka, Akamba twĩnyiva twaĩle ta twĩ 15. Theea Mombasa, wathi Changamwe, wathi vu Jomvu, watheea kũũya Kwale, Shimba Hills, Akamba tusĩe vau. Kũu Taita Taveta tusĩe vau. So nĩtwaĩle kwĩthwa, nũndũ yu kwaisya Ilovi wũka ũkethĩa andũ maumĩte kũũya, Nzaluo syumĩte kũũya kũasa, Mbaluya, Kisii maumĩte kũasa, nĩmo matũsumbĩka Ilovi. So, wona yu ona tũkwetye kwonw'a ũkejeli mwingĩ tũthĩwa ĩ, ona myaka yũkĩte mavoko, nĩtonyesa ũsakũa mũndũ ũte Mũkamba. So Akamba nĩtwaĩle ĩtha na ila ngathĩĩo sya kĩvya, kĩvya. Pride ya twĩ Akamba na kwenda kũ expand mũno territories sitũ. Na Gen Zs yĩkasa mũno pia. Gen Zs yĩkasa mũno, nũndũ nĩtwonie mindo meya ũla wasakũiwe kũya New York. Kamwana ka myaka 34, Zohran Mamdani, kasyaĩwa vaa Uganda. So Gen Z sitũ, again, other than kwĩyandĩkĩthya ikula na kumĩla makũne kula, meyumya ona maũngame ivĩla. Ivĩla, nũndũ yu tũtonya ũsenzya ũtongoi witũ through kwĩtha twĩ part ya kyaũ, ya ũtongoi. Ĩ, na ĩndĩ ndimina ndyasya, Akamba ithyĩ twĩ andũ auu. Twĩkarare kũete siasa sya ngavano, siasa sya kũkita andũ makatw'ĩka nĩmaũmĩw'e. That should not happen. Nĩtũkũne kula sitũ na ũuu mwingĩ na mũuo mwingĩ. Na ĩndĩ, especially vaa Mumbuni North, nũndũ nĩkyo kĩvĩla kĩla kya kĩũkamba tũũsakũana. Nĩmekwatĩsya Mumbuni North masakũe mũtongoi ũla waĩlĩte. Thank you. Nĩ mũvea mũno Innocent Mũsumbĩ, ndungata ya wĩa kuma Masii, Vyũlya, Mwala, kauntinĩ ya Masakũ, na ĩndĩ Mheshimiwa Steve, details. Twakwata mwanya ũngĩ tũkaendeea atongoie. Thank you so much. Nĩ mũvea nũndũ wa kwaĩlya kũmbĩa siasa, asante, mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Naku mũsyaĩĩsya, nĩ mũvea wĩ mwanya nũndũ wa kũtambany'a naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ĩkũmbĩa siasa, kuma ĩla twambĩĩa nginya vau twavika mũthya, kũketha wavĩtĩw'a nĩ atongoi aa me vano, kana onye, kana o ũkew'a nasoma SMS ya mũndũ wa kambi ĩsu ĩngĩ ĩtanakwĩw'ĩthya mũyo. Nũndũ nĩwĩsĩ nĩ siasa, na ĩ siasa syĩthaa na feelings mũno saa ingĩ, nũndũ mũndũ wa kambi na wa kambi ĩngĩ maithaa mayonany'a mwĩw'a wĩ nthĩ. Kũu nyie nosaa mwanya ũsu kwa niaba ya andũ asu onthe, tũkasye pole, na ĩndĩ twĩũvika vau, na nditũngĩa mũvea timu ĩla ĩngĩ nĩyo yaĩlye kũmbĩa siasa. Twĩthaa twĩ timu nene, ve mũkũni wa visa nĩ Sam Mbengei mwene. Ve kasyĩtwa kangĩ nĩ ka siasa nĩmwĩtaa na mwĩie kau ndyĩsa ũmũtavya oyu. Lakini maybe ĩvinda yavika ngamũtavya. Ve ũla nake director wa TV etwa Kelvin. Kelvin Mwasya, umĩte kũya Kĩtĩse. Nake ũsu nĩwe wakwata mbya kũmbĩa siasa ta director. Methaa maitetheanĩsya na Lois, na nũndũ Lois nĩmwĩte na mũsiba, Kelvin nĩwe wĩthĩĩtwe akwete mbau. Nĩ syumwa ilĩ yu, tiw'o? Ĩĩ, vaa ĩkũmbĩnĩ ya siasa. Ũla ũngĩ twatetheanĩsya nake endaa vo kwĩkĩthya mĩtandao yĩ sawa nĩ wa stream Facebook na YouTube, etwa Joseph Kĩtheka, mwene mavĩvye na ndongoi mwene, na ĩndĩ graphics ta kĩthĩo nĩ Joshua Kitwa. Na kũya redionĩ, ethukĩĩsya ma Mũtongoi FM, mwentha mũinengelelw'a kana mwĩkĩwe kũmbĩa siasa nĩ Purity Blackie mwene, aikĩthye kana maũndũ me sawasawa Mũtongoi FM. Na ĩndĩ livoti yaandĩkwa na yalivotiwa ya ĩkũmbĩ ya siasa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo kuma kũya Mombasa Road, Kibwezi East, kana Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni. Mwandĩki witũ wa Kibwezi ti wa East yoka, nĩ wa mbaka West, etawa Kennedy Mũlei Mũlinge. Aĩkĩĩthya kana nĩwaandĩka livoti ya ĩkũmbĩ ya siasa nesa, akwĩkĩa maũneeni ma atongoi ĩũlũ wa kĩla tũũkoneenea. Nakwa nĩtwa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, twĩthĩane wakyumwa ũkĩte twekĩwa yĩ kĩlungunĩ kĩngĩ ta kĩĩ kya ĩkũmbĩ ya siasa. Kwa oyu, tiwa nesa.